Aleluya. Gloria na Dios, aleluya den mente aki, Señor. Danki mi Dios. Aleluya, si Señor, aleluya. Aleluya mi Dios, gloria na bo nomber, Señor, den mente aki. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, den e mente aki, mi Señor. Danki pa e mente ki debe ta, Señor, oh Dios, aleluya. Danki, oh Dios, pa e djamarsa aki, Señor, oh Dios, djamars 17 di sèptèmber, Señor. Konhuntamente atrobe, Señor, nos ta bini dilanti Bo, Señor, oh Dios, i alabá Bo, glorifiká Bo, Señor, pasobra Bo ta meresé tur honor i gloria. I ta Bo dia ta, Señor, oh Dios, 17 sèptèmber, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Santo, santo. Yararabasete, rabasata. Santo robosoto robosete. Aleluya. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios, Tata Santo de mente ki Señor oh Dios, danki Señor. Danki Señor oh Dios, pe mente ki Señor nos ta bin conjuntamente dilanti bo Dios, ensalsa bo nomber. Grandi bo ta Señor oh Dios de mente ki oh Dios, bendiciona bo ta Tata, aleluya. Danki pa 17 di september ki Señor. Danki, oh Dios, pa locual nan tur cu bo haci, Señor, cu bo ta haciendo, Señor, y tur locual nan cu bai sosode, Señor, den nomber di Cristo Jesus. Oh, Tata, danki, oh Dios, pa bo voluntad den e dia djawe, Señor. Danki pa 17 september ki, Señor, oh Dios, ta un dia di bo eta, Señor, y nos ta drenta conjuntamente den dje. Oh, nos ta drenta pa alabá bo y glorificá bo, Señor, engrandecé bo nomber, pasobra bo ta merecé di ta grandi, Señor. Oh, Dios, bendicioná bo ta, Señor, oh Dios, bo poder grandi, Señor, Dios maravilloso riba e dia djawe. Danki, Tata. Danki, Tata, pasobra no tin manera abo, Señor, bendicioná bo ta, Señor, oh Dios. Oh, gloria na bo nomber, Señor, oh Dios. Danki, Señor. Danki, Señor, ki maraviyoso ta, Señor, oh Dios, ku un dia kuminsá asina ke sano i salvo i bida i ta den bo presensia, Señor, oh Dios, ta tremendo, Señor. Gloria na bo nomber, Señor, oh Dios, aleluya. Gloria, mas gloria, mas gloria, aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata. Danki, oh Dios. Oh Señor, sí, danki pa bo úniko Yu, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios. Danki pa guia, un guia kompleto, un guia spiritual, Señor. Danki pa e kas aki, Señor, oh Dios. Danki pa e kas aki ta pará, Señor, pa bo, Señor. Danki pa e kas aki ta pará firme pa bo, Señor, oh Dios. I bo Spiritu Santu ta guia nos aki den, Señor, oh Dios. Danki pa bo presencia, Señor, oh Dios, ku nos por bin mente aki, Señor, den bo presencia, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ki bunita ta, ki dushi ta pa experiencia bo dulzura tur dia. Grandi i grandi i grandi, Señor, oh Dios, bo ta birando, Señor, oh Dios. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, pa kada un adorashon ku ta ser toká den e kas aki. Kada un alabansa ku ta ser toká den e kas aki. Kada un momento, Señor, oh Dios, ku nos hasi orashon na bo trono, Señor, oh Dios. Kada un momento, Señor, oh Dios, ku nos atendé bo, Señor, oh Dios. Kada un momento ku bo manifestá den e kas aki, Señor, oh Dios. Danki, Señor, Tata. Danki, oh Dios, bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, den mainta aki. Oh, gloria, danki pa nos yunan, Señor, oh Dios. Danki pa nos yunan, Señor, danki pa nos nietunan, Señor. Danki pa nos rumannan tur, Señor, di e dia djawe 17 september aki, Señor. Oh, Tata, ki grandi bo ta, Señor, oh Dios, ku mi por a bin den bo presensia i trese mi kas, ku mi kasá, ku mi, ku mi niño, ku yunan, ku nos yunan, ku nos nietunan, Señor, oh Dios. Danki pa manifestashon di bo Spiritu Santu den e kas aki. Danki pa grandi ku bo ta, o Dios. Gloria na bo nòmber, Señor, o Dios. Tata, den mente ki, Señor, nos ta sese naida dilanti bo trono, Señor. Oh, Zenaida, gloria na Dios, Tata. Oh, Tata, danki pa Zenaida su bida, Señor, oh Dios. Danki pa 17 september aki, Señor, oh Dios. Oh, Tata, danki, oh Dios, ku el a lanta sano i salbo. Dia, Tata, ku el a buska bo kara, Señor, bo presensia ku ta prinsipal den mente aki, Señor, oh Dios. El a bin bo dilanti, Señor, oh Dios, den bo presensia, Señor. E diesshete sèptèmber ki lo ta bendishoná. Danki p'e pas, o Dios, ku a reina riba su riba su bida den dia djawe, o den su kas tambe tambe, Señor. Riba su yunan i tur su kerinan, Señor, tur su ser kerinan, Señor. Danki p'e dia djawe, Señor. Abo lo bai su dilanti, Señor, o Dios, ku lo kanta riba un kaminda tremendo, Señor, i mira bo gloria, Señor. Danki, o Dios, pa kada un palabra ke papia ta pa engrandesé bo nomber, pasobra, Señor, o Dios, abo ta meresé tur honor i gloria, Señor. Danki, o Dios, pa Zenaida kis pa bo awe tambe, Señor, o Dios, e zelo ku tin, Señor. Danki pa engrandesé su fe, Señor. Pasobra ta presensia, Señor, ta, ta, ta tremendo, Señor, o Dios, ora nos lanta huntu asina aki, enkurashá otro den spiritu i bin den orashon den bo presensia, Señor, o Dios. Tur esunnan rumannan ku ta debel, Señor, danki, o Dios, ku bo ta duna nos forsa ku nos ta lanta i ranka nan huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios. Nos yama bo danki ku Zenaida, o Dios, su, su dia lo ta bendishoná, Señor. Unda ke yega, Señor, o Dios, bo palabra lo ta prioridat den su bida, Señor, o Dios, danki. Tati, den momento, Señor, o Dios, nos trese Idelma. Nos trese Idelma de la Noy dilanti bo trono, Señor, o Dios. Danki p'e bida di Idelma, Señor, o Dios, den e nomber di Jesus, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku Idelma tambe lanta e mente, Señor, den bo presensia, Señor, pasobra e sa, Señor, o Dios, den bo presensia bo gloria ta manifestá, Señor. E ora lanta den bo presensia, Señor, o Dios, lo e tin un dia bon, Señor, un kaminda kaná stret na abo, Señor, o Dios. E sa, o Dios, ora lanta den bo presensia, Señor, lo tin un dia bendishoná, i abo lo bai su dilanti i kumpli ku tur lokual ku e no por a hasi, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku bo abri e portanan ku tin ku ser abrí den bida ideal move, Señor, i e lo tin un dia bendishoná guiá dor di bo Spiritu Santu, Señor, o Dios. Danki pa e pas ku a reina riba Ku a baha riba i dalma su bida, Señor, i reina den su kas i riba su ser kerinan, Señor. I Tata, dor e sanger, Señor, ku a ser deramá na di sali ke ser di Kalvario den su direkshon, Señor, tur sanashon a ser deklará den su bida, Señor, i den su ser kerinan tur su bida, Señor. O gloria na Dios. I delma lo bo tin un dia bendishoná awe. Aleluya. Tata Santo, senta Limar van Arnold dilanti bo trono. Limar. Dios bendiciona bo Limar van Arnold. Gloria na Dios. Nos ta yama Dios danki conjuntamente cu aba tambe bin hunto cu nos den e presencia di Dios den mainta aki Señor oh Dios nos ta yama Dios danki. Tata danki pa bida di Limar van Arnold den e mainta aki Señor cu el a bin den bo presencia Señor oh Dios hunto cu nos conjuntamente Señor oh Dios. Pasobra e sa Señor ora cuminsa e dia den bo presencia Señor oh Dios lo ta bendiciona henter e dia Señor oh Dios. Danki pa bo Spiritu Santu ku lo lo bai gui'é den e dia djawe, Señor, i bo boluntat ku lo sea kumplido en su bida, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa tur kos ke lo hasi, Señor, ku ta abo bai dilanti i abo hasi nan promé, Señor, i dor di guia bo Spiritu Santu e tambe lo kumpli, Señor, o Dios. Danki pa bo palabra, Señor, o Dios, ku lo ta prioridat awe den bida di Limar van Arnold, Señor, o Dios. O Dios, danki, Señor, o Dios, pa Ku limar van anolt awe, Señor, oh Dios, el a lanta den bo presencia, Señor. El lo tin un dia tremendo, Señor. Ku bo pas lo o reina riba su bida, Señor, oh Dios, den su kas i riba su ser kerinan, Señor. Oh Dios, ke lo tin un komunion íntimo ku bo awe henter dia, Señor, oh Dios, ku abo lo ta prioridat p'e den e dia djawe, Señor, oh Dios. Pasobra, Tata, bo ta e Alfa i Omega, Señor, ku i ku limar a kuminsá e dia awe. Den e bo presencia, Señor, e sa caba cu henter su dia lo ta bendicioná, Señor. Pasobra, Dios, bo ten ultimo palabra tambe, Señor. Nos ta yama bo danki, oh Dios, pa limar su bida lo ta bendicioná den mente ki gloria na Dios. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, pa cada un ser querido di dje, Señor, oh Dios, cu lo mira e gloria manifestá dor di dje cu limar lo tin hende nobo, Señor. Danki, oh Dios, cu bo lo cuminsa manifestá tremendo den su bida, Señor, oh Dios. Pa unda ke yega nan lo mira e limar bieu mas pero nan lo mira e limar ku ku tin e Cristo Jesus ta biba den dje. Danki, o Dios, pa djeshete di djeshete di sèptèmber ku mi ruman djamars lo bo tin un djamars bendishoná. Gloria na Dios Tata. Bendishoná Limar lo ta awe. Limar i Delma lo ta ta bendishoná. O nos kasá, mi kasá Zoraida, Zenaida tambe lo ta tremendo awe riba djeshete di sèptèmber aki. Nos a trese nos trese Mama Dina dilanti bo trono di grasia, Señor. O Dina, welkom thuis terug. Bon bini mi nos ruman bek na kas, Señor, o Dios. Nos ta kontent en ya buntu ku nos bek den un orashon di meintan aki, o Dios. Danki, o Dios, pa su ruman Mama Dina, Señor, o Dios, den e meinta aki, Señor, o Dios. Ku bo boluntat ta ser kumplí ke la lanta, Señor, o Dios, huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios. I, i tende di bo palabra, i tende bo adorashonnan, Señor. Danki, oh Dios, den e nomber di Hesus, Señor, oh Dios, dina lo ta bendishoná awe. Bo palabra, oh Señor, lo ta bendishoná den su bida, Señor, oh Dios, kada un adorashon, orashon así, Señor, di hustu lo ser tendé, Señor. Dina, oh Dios, danki, oh, nos yama Dios, danki pa bo yunan, bo ser kerinan tur, Señor, oh Dios, da danki, Señor, oh Dios, ku bo man ta riba dina, Señor, oh Dios, i bo, i, i bo unshon ta riba dje, Señor. Danki, oh Dios, pa e gracia di bo den su bida, we. Riba su yunan, riba su ser kerido, den su kas kompleto, Señor. Bo Spiritu tin kontrol, Señor. Danki, oh Dios, e dia djawe di dina lo ser guiá dor di bo Spiritu Santu i e lo tin un dia bendishoná, Señor. Danki pa forsa, Señor, oh Dios, i nos ta, i nos ta bai den, i nos ta lanta para ku Ke outoridat di Cristo e si, Señor, i nos ta bisa, oh Dios, dina bo ta bendishoná, Dios. I kada i, i dor di e sanger ku a ser deramá dor di ser di Kalvario, e yaga di Cristo Jesus, Señor, ku a bin den nos direkshon, oh Dios, oh dina lo bo risibí bo ben bo sanashon awe. Nos ta deklará sanashon den bo bida, dina. Marisha Hoy, Mama Dina bo ta bendishoná den dia awe. Bo yunan, bo ser kerinan, bo kas lo ta bendishoná. Dios lo manifestá den bo kas awe. Kos nobonan lo bo eksperensiá awe den e nòmber di Yeshua Masiya. Aleluya! Nos yama Dios danki pa e momento ki nos bai drenta den e tèmpel di Dios. Oh, ku su gradisimentu nos ta yama bo danki, oh Dios, pa bida di nos ruman pastor, Pastor Alison Rijsenburg. Gloria na Dios, bo ta bendishoná, pastor. Nos yama Dios danki pa den mainta ki Señor konhuntamente, oh Dios, Pastor Alison Rijsenburg huntu ku nos den e grupo di orashon ku Señor. Nos ta drenta den e palasio, Señor, oh Dios, den bo palasio. Ku adorashon i alabansa, manera bo ta bes den Salmo shen. Drenta den bo plenchi ku adorashon i alabansa. Al sol bo ta bendishoná den mainta ki bo kas, bo ser kerinan. Dios su man ta riba bo, e grasia di Dios ta riba bo, ruman. Oh, danki pa e kaminda ku bo ta kanando riba dje. Danki pa frutanan di Galatos 5:22 ku ta desaroyando den bo. Danki pa e gloria di Dios ku bo ta karga, ruman, unda ku bo yega, Señor, oh Dios. Oh, ta ta kos grandi ta sosodé ke tu bai. Danki pa dia pa dia bo ta bai di den dimenshonnan nobo. Danki pa dia pa dia bo ta kuminsá komprendé kosnan ku ta invisibel a kuminsá bira visibel. Pastor, e dia aki ta un dia bendishoná pa bo, Señor. Oh, Dios ta bisa, Dios ta bisa awe, pastor, awe ta un dia algu algu nobo lo sosodé. Algu nobo sosodé. Dios ta pidi bo, Dios Dios ta Dios ta kontento ku bo ku e humildat di bo. Lokual nan tur ku bo ta progresá, bo progreso spiritual. Gloria na Dios ku bo ta un hende ku bo no tene kuenta ku hende mas. Bo ta manera ta para skibí den Galatonan unu versíkulo unu ku dos, ku pa Pablo ta bisa, E ta esun ku ser yamá no no dor di boluntat di hende, pero dor di boluntat di e yu e yu dje Tata ku a sak'é ku a sak'é lant'é fei morto huntu ku tur su rumannan. Nos yama Dios danki pa e boluntat di Dios ku ku abo risibí ku bo ku bo hasi Dios ku bo hasi bo mes disponibel pa Dios a traha dor di bo bida. Den e nòmber di Hesus Tata danki o Dios. Danki pa e dia di awe e djeshete e djeshete di sèptèmber ki pa Alison Rijsenburg. Unda ku e kane ke yega, Señor o Dios, ta bo Spiritu Santu ta manifestá. Unda ke papia, Señor o Dios, ta bo ministrá dor di djo. Kiko ku e hasi nos trabou, Señor o Dios, ta pa engrandesé bo nòmber. Tata, le bira un hòmber ku mester papia hopi mas. E presensia di Dios so ta manera sa ta manera ora Pedro a yega, ora Pedro a yega dor di su sombra, kos tan grandi a sosodé. Ta p'esei nos stima bo danki, o Dios, ku e palabra lo bira ménos i hechos ta konta i esei Pastor Alson Rijsenburg ta demostrá. Danki, o Dios. Danki pa e bida di Alson Rijsenburg awe. Danki pa bo pas ku a reina i bo grasia den su kas riba dje i su ser kerinan. Danki pa e dia djawe ku ta di shete sèptèmber lo ta un dia kompleto, kompleto. Un dia bendishoná, Señor, ku ta djeshete di sèptèmber. Gloria na Dios, mi ruman. Lo bo tin un dia bendishoná, pastor. Risibí tur lokual ku Dios tin pa bo. Nos ta hopi kontentu, pastor, ku bo tambe ta huntu ku nos komo saserdote den e mehinta aki, sostenendo e kurpa manera ta bisa den Efesionan. Mi ta keda yama Efesionan kuater djesun. Hopi ser yamá komo apòstel, profeta, evangelista, Pastor, siñadó, pa fortalesé e kurpa, pasobra no ta tempu mas pa kanda manera holi laman dualdu. I nos ta yama bo danki komo komo saserdote, Pastor Alsol, ku bo ta ku bo tambe ta huntu ku nos na e kurpa, formando formando e kurpa i enkurashá tur e pueblo. Pa mainta nos ta huntu hasiendo orashon, gloria na Dios, drentando den su palasio. Drentando den su presencia caminda e gloria ta, e gloria, caminda su trono ta, e gloria. Caminda tin e trono, e trono ta di sanacion, di salbacion, di bendicion, di, di prosperidad, di amor, tur cos ta einan, ruman. Danki, Señor, oh Dios. Pa ken bo ta, Dios, aleluya. Mm. Gloria na Dios al son, aleluya. Sí, Señor. Vamos al son, vamos fortificar al pastor. Fortificar sabiduría dor di aba bina tur romano, tur romano bendiciona. Mester papio pi hechos y e palabra di Dios Ta funshoná tremendo, e no ta bai bini bashí. Mi rumannan tur, e no ta palabra di Dios no ta bai bini bashí. Nos tur ta sostené otro, anto e, e, e presensia di Dios ta tremendo. Aleluya! Dios, gloria na Dios, aleluya, tremendo, bon caminda cana, ruman. Nos ta curiendo e bon careda, manera Pablo a bisa, y bayendo gloria pa gloria. Ora bon momento di Dios, un ta, un ta, un ta ora nos ke e momento di Dios ta e momento apropiado di Dios, op de juiste tijd, juiste momento, anto bo mester tei. Presentando nos mes como sacrificio bibu den tur mainta sin nikita. Gloria na Dios, mi ruman. Continuando, manera, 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 manera Bijbel di bisa, Dios ta bisa Joshua, parando firme, meditando a di dia anochi den e palabra, u no tin niun hende ku por para bo dilanti. Lo bo tin éxito den bo kaminda. Mi rumannan, Joshua 1 di 7 te 11, 12. Lo bo tin éksito den bo kaminda, parando firme pa Dios, kumpliendo den tur momentonan. Dios su momentonan ta sakrifiká, sakrifikando ora i mustra Dios tur kos mi ta butumbando pasobra mi ta mi ke ta den bo presensia, mi ke eksperensiá bo dolsura, bo heerlijkheid. Vader, Vader, ik wil ervaren jouw heerlijkheid. Ik wil in uw tegenwoordigheid iedere ochtend zijn. Ik wil mijn dag beginnen in uw tegenwoordigheid. Gloria na Dios, aleluya. Oh, tremendo nos manda bendicionar nos turta. Aleluya. Bendicionar nos turta. Bendicionar nos turta. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Ta Dios ta tremendo. Aleluya. Mm. Alabanza na bo nomber, nos Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria. Akinan, akinan nos tur ke ta den e presencia. Mi ruman, no lubida, e dia di Pentecost nan tabata huntu. Pero unidad den un acuerdo, un ta e grupo nos mester ta para den un, den un local huntu. Unidat tambe ta fiel na e mesun ora nos tur tei. Nos por ta rond parti mundu, un na China, un na Alaska, un na Rusia, un na Peru, pero ku ta e mesun ora nos tur ta huntu. Ruman, esei tambe e Spiritu Santu ta ba manera kandela. Gloria na Dios. Pasobra ta un akuerdo e ta. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Tata Santu, bon bo ta, Señor. Gloria na Dios. Si, Señor. Aleluya. Aki na mi keta bo presencia. Gloria na Dios. Si, mi rumannan tur. Nos tur ta den un akuerdo. Nos ta na Leiden. Nos ta na Den Helder. Tin hende huntu ku tin hende huntu ku nos ook, tende bon? Leiden, Den Helder, uh, Enschede, Groningen, Kòrsou. Mi amigu David David di, di New York. Mi tin aki na nena di um, Rotterdam no papia, Den Haag, Delft. Ne mesun ora, mi rumannan, den un akuerdo nos ta tremendo, tremendo, tremendo. Dios ta manifestá, kos nobo ta sosodé den nos bida. Gloria na Dios, aleluya. Den bo presensia. Laga nos hasi orashon pa nos yunan. Gloria na Dios. Tata Santo stima bo danki Señor oh Dios. Danki Señor oh Dios pa nos yunan den mente ki Señor. Nos yunan tur Señor oh Dios. Danki oh Dios nos ta bin den bo presencia Señor oh Dios. No pa nos mes Señor oh Dios. Tambe nos ta bin tambe pa nos yunan. Nos yunan oh oh Dios ku no konosé bo ainda. Pero Tata dor di lokual ku nos hasi den bo presencia Señor. Dor ku nos presenta den bo presencia Tata nan ta ser protehá dor di bo angelnan. Nan ta ser protehá dor di kos bon di bo. Bo bai bo hala na nan ta, Señor. Tata stima bo danki pa unda ku nos Señor nan lo ta, den kiko nan lo ta, Señor. Bo poder lo manifestá dor di nan. Tata stima bo danki pa bo Spiritu Santu lo guia nan den tur kos ku nan lo lo ta a pasa den dje. Nos stima bo danki, o Dios, ku bo ta un Dios poderoso, Señor, ku awe, Señor, o Dios, Lo bo manifestá den direkshon di nos Dionan i mustra nan, Señor, o Dios. Mustra nan, Tata, ku un tin mas mihó kaminda ku ta den bo presensia. Nos yama bo danki, o Dios, ku abo ta e Dios ku lo hasi algu den nan bida. Pa no, pasobra nos Dionan ta e frutanan di mañan. Nos Dionan ta esunnan ku lo bin sirbi bo den spiritu, den spiritu di bèrdat. Ta p'esei nos den, den bo presensia awor aki, Señor, o Dios, pa nos yunan tambe, Señor, lo lo ta firme den bo presensia, Señor, o Dios. Tata. Tur kos ku bini riba nan, Señor, tur palabra, tur, tur nòmber, tur kos ku bini den nan direkshon, Señor, den e nòmber di Cristo Hesus, nan lo ser kondená, Señor. I Tata, no tin lugá pa nada, nada malu den nan bida. Tata, bo angel poderosonan lo protehá nos yunan, Señor, pasobra nos yunan, nan tin nan tata ku nan mama, nan ta biba den bo presensia, ta biba den orashon, ta biba den adorashon, ku ta, ku ta saserdotenan ku ta, ku ta representá bo komo, komo ambasador riba e planeta aki. Ta p'esei Tata nos yama bo danki, Señor, manera bo ta bisa den bukinan di un Juan tres di seis. Tata, bo ta bisa, Hesus a pasa tur e kos den pa nos, i nos tin ku pasa tur e kos den pa esunnan despues di nos. Ke mende nos ta kargando e krus pa nan. Danki, Señor Dios, pa e forsa ku bo ta duna nos, e outoridat di abo, Señor Dios, ku ta biba den nos, i nos a komprondé bo palabra ku ta skibí, ku ta bira bibu den nos. Ku nos por para kontra kiko ku bini kontra nos i pa defendé nan den e nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya! Sí, Señor! Aleluya! Gloria na Dios, mi ruman. Gloria na Dios. No tin mas dushi ku Dios den menta. Aleluya! Oh, gloria na Dios. Nos ruman Ruth Miller Medani. Aleluya! Danki, Señor, oh Dios, pa nos ruman Ruth Miller Medani, oh Dios, tambe. Huntu ku nos den meinte aki, drentando e palasio, drentando e palasio ku adorashon i alabansa, manera manera e palabra ta bisa, ku adorashon i alabansa den su plenchi. O Dios, kaminda e trono di Dios ta, Ludmila, huntu nos a drenta ei den den meinte aki, gloria na Dios, kaminda e trono di Dios ta, e trono kompleto, e trono di salbashon, e trono di sanashon, e trono di gloria. E trono di sabiduria, e trono di konosementu, e trono di prosperidat, tur kos ta na e trono di Dios. Anto esei bo ta drent'é den su den su palasio. Ku adorashon meinta triunfan bo ta kuminsá pasobra e dia no ta di nos, e dia ta di Dios. Nos ta lanta meinta drenta e dia di dje, pasobra mi ta bolbe bisa rumannan. Kòrda ora Marta ku Marta ku Maria a yega serka Hesus, nan di ku Hesus, Lázaro, Lázaro a muri. Hesus di ku nan, No, ta un soño profundo el a bai. E palabra soño el a usa. Ruman, nos tambe ta fei soño nos a lanta. Nos tambe, nos a lanta fo'i soño. Nos ta sa nada. Yama Dios danki ku nos a lanta fei dje soño. Bai den e dia di dje pasobra te a forma dje shete sèptèmber aki. Anto nos ta drenta, nos, nos ta sabí pasobra nos ta drenta den su palasio ku adorashon, ku alabansa ta manera e ke. Nos lo tin un dia bendishoná. Pasobra den su, nos, ora nos drenta den e plenchi di dje ku alabansa, ku adorashon, einan su, einan su trono ta. Dilanti su trono nos ta. Kiko ku nos pidié, bati e lo habri, grita e lo kontestá. Amèn. Un dia bendishoná nos tur lo tin, lo mira gloria na Dios. E pas i e grasia di Dios ta ba riba ta riba bo ruman den e dia djawe. E pas i e grasia riba bo bida, riba bo ser kerí, den bo kas, riba bo yunan, bo nietunan. Oh, gloria na Dios. Bo boluntat, bo deseonan di bo kura ser kumplí. E Dios lo kristalisá bo deseonan pasobra pasobra bo prese bo bo tempu ku bo ta dediká den su presensia ta asina ba ta asina baluer ta. Oh, Dios ta kontentu di mira bo di bin tur dia dilanti dje pasobra e sa e sa e sa kiko tin pa bo. Perseverá den fe. Nos ta yama Dios, nos ta yama Dios danki. Tata, danki pa dje sèptèmber ki ku lo mira ta huntu ku nos dilanti bo trono. Nos tur ta huntu, Señor, o Dios. Danki, o Dios. O, danki pa progreso. Danki pa pa increase in faith. Danki pa kresementu den fe. Danki pa palabra ku a bira biba den lo mira. Danki pa e kaminda ku ta kana. Danki, Señor, o Dios, e direkshon ku bo a mustr'é, o Dios. E lus ta te nan, pero danki e sa ke tin ku ke tin ku perseverá den fe pa yega na dje. Danki, o Dios, ke loke ta komprendé su destiny helpernan. Danki e sa, Señor, o Dios, ta abo pa su kos. Danki el a komprendé tambe ku lokual ku bo kuminsá ku tabata e las lastu palabra tabata kab'é. Tabata e Alfa i Omega, Dios. Ludmila a entregá tur kos den bo man i el a kuminsá mira frutanan kaba. El a kuminsá mira kaba e hendenan ku bo ta buta riba su kaminda den su direkshon. Tata na dun'é mas sabiduria. E sabiduria ku ta enkontrá den mi hende aki, e konosementu ku ta enkontrá den mi hende aki dilanti bo trono, den bo presensia. O Dios, danki, o Dios, pa puru ku nos ta. Danki, o Dios, pa puru ku nos ta. I, i, i abo ta nos, nos disponibel pa bo ministrá dor di nos. Yega den pueblo, yega den nos tur huntu, pa konhuntamente e poder di bo ta manifestá, di bo Spiritu Santu, Señor, o Dios, pa nos, pa nos mira lo tin su dia tremendo, o Dios, Tata, lekana dia djawe, o Dios, den perfek, direkshon i perfekshon, le mira bo i le tende bo kontestá, i le i kontestá su su orashonnan. Tur lokual ku el a pidi na bo, Señor, o Dios, awe den marduga li haña konfirmashon, konfirmashon, Señor. Danki, o Dios, pa bo gloria, o Dios, ku e tin mag i karg'é, i e arka di abo, Señor, ku ta den su kas. O Dios, bendishoná Ruth Miller lo ta. Danki na Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa, pa su sakrifisionan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku Ruth Miller ta un hende tambe ku ta sostené e kurpa di Kristu. Danki pa sosten, ruman, o Dios. Bendishoná bo ta, Señor, Ludmila. Oh, nos yama, nos yama Dios, danki pa bo, pa Ludmila su bida. Oh Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach. Gloria na Dios. Nos ruman sigui tene duro na Señor, oh Dios, Tata. Oh, bendishoná bo ta, Ludmila. Danki na Señor. Danki pa tur e rumannan, tur huntu. Gloria na Dios, Tata. Aleluya. Oh Dios. Danki Señor, Tata Santo, aleluya. Danki, oh Dios, pa fieldad. Tata Santo, ne mainta ki, Señor, oh Dios, mi ta, mi ta, mi ta trece dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Pasobra nos ta dilanti bo trono, nos por trece tur oracion ku ta ser contestá. Dilanti bo trono awor ki, Señor, oh Dios, mi ta trece awor ki, Señor, fieldad. Danki pa fieldad, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, e fieldad so ku nos Tata e berdad, Señor, oh Dios. Ku nos ta bini dilanti n'e grupo, Señor, i presentá nos mes dilanti Bo manera nos ta, den kiko ku nos por ta, den kalke kos ku nos ta, Señor, o Dios, nos ta bini dilanti Bo asina aki, Señor, pa Bo mira ta ken nos ta i pa Bo mira pa Bo haña kaminda di tra den nos bida, Señor. Pasobra niun situashon, nada, nada, no por para nos dilanti di stroba nos di bini Bo dilanti. O Dios, danki Señor, o Dios, pa e e sanashon mental, Señor, o Dios, ku nos a komprendé ku e bèrdat ta hasi nos liber. Danki, o Dios, ku nos por bini asina di ki manera nos ta Bo dilanti, Señor, o Dios, pa ta liber, paso pasobra liber nos ke ta, Señor. E bèrdat ta hasi nos liber i nos a keda perseverá, Señor, den nos salbashon. Pasobra nos no ke keda hang den e salbashon so, nos ke kana bai gloria pa gloria. Ta p'esei tur stumbling block ku ta nos dilanti, Señor, nos ta kita pa nos kuminsá nos dia limpi bo dilanti den bo presensia. Bendishoná ta nos tur ku ta limpi asina aki nos bo dilanti, Señor, oh Dios. Dios bendisha nos nos ruman Luis, nos yu spiritual, Luis Titre. Brother Luis. Orshon, nos yu bendishoná bo ta den mente aki, o Dios. Danki, o Dios, pa Luis ku tuma parti, o Dios, parti di nos, di ami ku mi kasá, parti dje kas aki, parti di nos iglesia, parti di nos iglesia grandi. Danki, o Dios, pa sabiduria. Danki pa konosementu di Luis su bida. Danki pa el a tuma parti di huntu ku nos den mainta aki. Ku su gloria ta, ku bo gloria ta manifestá den su bida. Danki, o Dios, pa e sabidurianan grandi ke ta, ke ta enkontrá. Danki, o Dios, pa humildat ke tin den su bida, Señor, o Dios. Danki pa el a risibí abo komo ta e Dios. Danki, o Dios, ke el a papia su, papia, o Tata, su sanashon. Tata, ke el a papia su testimonio ku nos, Señor. Danki, o Dios, ke homber ke ta un homber ku a, ku a rekonosé e transformashon riba su bida, Señor, o Dios. Ku no tin mas ku abo den bida di Louis. Louis, oh Dios stima bo. Oh Louis, God zegen u deze ochtend. Oh, wij brengen Louis voor de troon van genade, Heer. Wij danken voor uw goedertierenheid. Wij, wij danken voor uw zachtmoedigheid. Wij danken voor wie u bent en wie Louis zijn leven, Vader. Wij danken, Vader, dat Louis geeft al, heb alles opgegeven, Vader, om u om in uw tegenwoordigheid te zijn, om uw heerlijkheid te ervaren. Wij danken voor deze ochtend dat Louis zul, zul, o Vader, op de pad dat u hebt gezet voor hem lopen, Vader. Wij, denk, wij, wij, wij danken, Vader, dat Louis zal geleid door uw geest. O Vader, dank u wel, Vader, voor deze ochtend, voor Louis zijn leven. Wij danken u voor gehoorzaamheid, Vader. Oh, wat een geweldige man, wat een geweldige broeder is Louis. In Jezus' naam. Louis, jij zal een geweldige dag hebben. In Jezus' naam, halleluja. Oh Dios, dank u Señor, oh Dios, pa na Jairo de Castro de mente aki. Oh, gloria na Dios. Nos ruman, gloria na Dios, Señor, oh Dios, ku na Jairo de Castro me akis, akis pa bo, oh Dios, mainta shetor tambe, e tambe ke tuntu ku nos. Danki, oh Dios, pa e boluntat di abo kontra boluntat di senario ku ta balante, Señor. Ku taba bis'é bai den orashon ku e grupo ei, Señor o Dios. Danki, o Dios, pa gehoorzaam den bo den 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 na haira de kasta su bida, Señor. E gehoorzaam ke tin, Señor, ku e tambe bin den bo presensia, drenta den e palasio ku adorashon i orashon, Señor o Dios. Pasobra den e palasio e sa ku tin bo trono, bo trono di salbashon ku adorashon ku tur kos, Señor, pa e tambe risibí kos bon di abo, Señor o Dios. Den e nomber di Yeshua Mashiach nos yama bo danki pa e dia di awe ku ta Djesshete sètèmber djamas ku Nehaira de Castro lo tin un dia bendishoná. E tin un dia, Señor o Dios, e sa ku el a kuminsá den bo presensia e promé kosnan ku el a hasi, ku el e tin un dia un komunion tremendo ku bo, ku abo lo bai dilanti tur kos ku tin ku hasi i kumpli i e lo yega e kosnan ta hasi kaba, pasobra bo Spiritu Santu a bai promé ku tur kos hasi tur kos. Danki, o Dios, pa obedensia den su bida. Danki pa e sa ku ta bo gloria, Señor, no ta e mes. Danki e sa ku abo ta e Alfa i Omega, bo ta e komienso i final. Tata, bendishoná, laga bo pas reina riba na área di Castro e dia awe. Bo pas i bo grasia, o Dios, bo pas i bo grasia den su kas. Riba su ser kerinan, kaminda ta yega, su trabou, su onderweg bai trabou, Señor o Dios, e lo ta protehá dor di su bo angelnan, Señor. Nada, nada ku no ta di bo no por bin entre abo ku ruman di kaster awe. Bo angel poderosonan lo protehá ruman di kaster den e nomber di Yeshua Mashiach. Bo gloria lo manifestá di bo ser kerinan, e mes, su kas kompleto. Danki pa e dia kompleto lo e tin ku ta kos nobo lo bini den su direkshon, kos nobo lo kuminsá pasa kuné. I e risibí tur e bendishonnan ku e ta risibí den e mainta aki, Señor o Dios. Gloria na Dios, ruman. Ruman di kasa bo ta bendishoná. Tata Santu nos ta disi early, early Pauleta, early Pauleta, gloria na Dios. Ki honor Dios, Dios ta yama bo, Dios, laga nos bisa Dios danki. Danki ku a ku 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 a perseverá i ta huntu ku nos den mente aki. Un grupo bendishoná, un grupo ku Dios a forma pa nos ta huntu i sostené otro i guia otro i pa nos tur bai kuminsá lanta bèk den orashon tur mainta. Pasobra nos tur sa ku ta esaki ta promé kos ku nos mester hasi, e presensia di Dios pa tin un dia bon. Nos ta papia pero hopi no ta hasié, pero ta p'esei Dios a forma e grupo aki pa enkurashá nos tur huntu pa kumins'é bèk. Pasobra e ta seke bin, anto nos mester ta prepará. Tata Santu, sema bo danki, o Dios. Danki, o Dios, pa Early Pauletta, Señor, o Dios, den mente aki. Danki ku ta su boluntat, ta bo boluntat ku el a bin huntu ku nos. Danki, o Tata Santu, o Dios, ku Early Pauletta ta bendishoná, pasobra el a kis pa bo, e sa ku el den bo presensia den mente pan, el tin un dia bon, un dia tremendo bendishoná. Danki, Tata, danki pa Early Pauletta, Señor, o Dios. E pas di bo ku ta reinando di korende riba dje den mente ki kaba ki grasia, pasobra el a kis pa bai den bo bai den bo presensia, i den bo presensia tin bo bo trono. Bo trono, huntu ku nos lo bin dilanti bo trono, nos ta nos ta ora p'e. Señor, nos ta bin huntu dilanti bo trono i karga su nòmber. Ora i Pauleta, dilanti Señor nos ta karga bo ora ki pa bo e pas di bo aba e pas di Dios a bai riba bo. E grasia di Dios a bai riba bo, riba bo, den bo kas, riba bo ser kerinan. Riba dia kompleto lo bo demostrá e grasia di Dios. E spiritu di Dios lo bai bo dilanti i kumpa habri portanan ku mester habri i sera esunnan ku mester sera. Dios lo bai bo dilanti riba e diesshete di sèptèmber ke djamarsa aki. Kumpli ku lokualnan ku bo no sa. Hasi lokualnan ku bo no ta kere pasobra Dios ta invisibel, invisibel di bira visibel. Nos yama Dios danki pa kada un stap ku bo dal awe, o Dios, pa engrandesé Dios su nòmber. Pa bo por splika awe for bo boka kon bon Hesus ta. Kon bon ta ku ora bo lanta den orashon mainta pa bo dia ta bendishoná. Nos yama Dios danki pa e tur kos ku Early a eksperensiá awe. Danki pa es, o Dios, e grasia bo riba dje, riba su kas, riba su ser kerinan, su trabou, e kaminda ku e ta bai ta, lo ta den bo man, Señor. Tur kos di Early Paulette awe ta den bo man, o Dios. Bendishoná lo e ta, Señor, unda ku e yega, Señor, o Dios. Nan lo mira ku ta un hende nobo. Nan lo mira ku algu nobo kuminsá pasa den Early Paulette su bida. Nan lo mira, oh Dios, ku bo palabra a kuminsá tuma lugá den su bida. Nan lo, nan lo mira ku e hende ke ta un hende, algu, algu a sosodé. Danki pa e algu nobo ku a sosodé den bida di Early, oh Dios. Pasobra bo ta un Dios poderoso. Danki, oh Señor, oh Dios, lokual ku bo por hasi den bida di Early, hende no por hasi. E sa ku el a kere ta hende asina tantu tempu, pero e sa awor ki ta, awor ki ta momento di Dios tin ku kumpli den su bida. Danki o Dios pa e bida di Early ku ta bendishoná awe. Ruman, bo tin un bida bendishoná awe, Early. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Dios ke bisa bo para firme. Un ta ora, un ta ora bo ke Dios ta obra den bo bida. Ora Dios ke, anto Dios ke mira bo para firme den su presensia. Kumpli ku lokualnan ku bo ta bisa ku semper ta algu a bin stroba bo di kumpli kuné, pero abo si para pa nan. Pasobra Dios ke mira bo. Dilanti dje tur ora, pa bo por haña sa su gloria, pa e por habri su bentana di bendishon pa bo. Amen. Gloria na Dios. Esta bon, dushi nan du, du, an despues mi ruman tu tremendo, tremendo. Ki dushi ta, no? Ki dushi ta. Ki dushi ta pa ta den presensia di Dios den mente aki. Danki na Señor. Aleluya. Ki dushi ta, dushi ta den presensia di Dios. Dushi ta mainta asina ki kuminsá bo dia drenta den e plenchi di Señor. No lubida, ruman, mi ta gusta kanta esa e toka esaki, pasobra esaki ta esaki ta e kantika mes ku bo komprendé bon. Mainta trempan. Asina ki Dios ta papia mainta, e ke pa nos hasi drenta den su plenchi. Danki mi Dios, tende so mi ta tende, permiti nos drenta ku gradisimentu. Einan tin e trono, su gloria. Pasobra bo a purifiká bo mes ku adorashon, orashon, drenta mainta. E dia ta di Dios, e dia ta di Dios. Hòmber, den e dia Dios a permití nos drenta, nos lanta bibu, sano i salvo, rumannan. Nos a lanta sano i salvo drenta e dia diesha di sèptèmber. Ki gratitut tremendo nos mester tin! No yam'é danki, o Dios! Danki, Señor! Danki pa permití mi drenta. Hombo! Na soño nos ta ta, kasi na soño. Ku gratitut mi ta den. Aleluya! Aleluya! Tur kos ta di dje. Tur kos ta di dje. Bo mira, anto ora bo duna e gloria, su nomber ku tur kos, bo sa kaba ruman, e dia nada no por para su dilanti. Aleluya! Yu ta nos Dios e ta, yu poderoso yu. Si no lo mi ta sinta aki na yu. Ambo gloria na Dios. Aleluya. Y Señor. Gloria na Dios. Ku bo ta merece. Gloria na Dios y Señor. Oh, aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Gloria na Dios. Tremendo e adoracion ki ta mehinta. Dios ke pa bo tenta penso. Hombo, ki mas bo ke hasi? Kiko mas nos tin ku hasi? E tempel kompleto, bo kurpo kompleto. Gloria na Dios. Ora pa bo tempel de kurpo kompleto. Gloria na Dios, Tata. Pedi a Yahweh. Aleluya. I pa kanta Pa duna bo gloria Santifica bo nomber Esta bon I pa kanta Aleluya Ja, tur dia, tur dia meinta mi ta kumi, nos ta kumi, nos ta kuminsá e dia asina ki mester, nos mester enkurashá otro. Ora bo laga tur kos riba boso, riba boso, mi sa nos aki, nos nos ta kustumá, nos ta, pero awor Dios ta buta pa nos enkurashá otro. Lei ku Mike ta drumi. Tata Santo, den momento ki, o Dios, nos ta lanta, nos ta bini den Bo presencia, Señor, o Dios. Nos ta trece cada un ruman cu a bisa pa nan ta lanta minta, pero nan ta drumi ainda. Laga Bo Spiritu Santo bay, anto, Señor, manifesta den nan soño, pa ora nan lanta, nan perde nan, nan bini den Bo presencia, o Dios. Gloria na Dios, aleluya, aleluya. O Tata, nos ke duna bo gloria Hal, den e den e meita aki, aleluya. Bo nomber, pa ken bo ta, mi Dios. Bo ta nos Tata, bo ta nos Señor, bo ta nos Rey, nos Salbador, i nos ta bendishoná. Aleluya, yo. Gloria na Dios, rumannan. Gloria na Dios. Alsa bo bos. Aleluya. Bendishoná Dios, bo meita. Den mente ki, aleluya, e tremé adorashon ki. Danki, Señor. Bis'é danki, bis'é danki. Den auto, unda ku bo ta na trabou, bis'é danki. Pasobra e lawa ku bo tende. Aleluya, aleluya. Oh, duna un fuerte aplauso e mente. Danki, Señor. Oh, Dios. Gloria na Dios. Oh, Tata Santu, danki, Señor, oh Dios. Danki, Señor. Pa duna bo gloria. Santifica bo nomber. Glorioso. I pa canta. Pa duna bo gloria. Pa duna bo gloria. Santifica bo nomber. Glorioso. I pa canta. Aleluya. Pa duna bo gloria. Pa duna bo gloria. Santifica bo nomber, oh Dios. Danki, Señor Tata. Danki pa ne mente ki, Señor, oh Dios, nos ta dese ansha. Ansha dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Bendishoná, Señor, oh Dios, nos ruman stimá. Nos ruman, nos bisiña, nos tur kos ta di nos. Nos ruman, tur kos ta di nos. Nos yama bo danki, oh Dios, pa ki hende, ki hende ku ansha ta dilanti bo, Señor. Tata, nos mes ta hende nos ta, Señor, pero nos ta kreashon i nos ta yu. I bo, Señor, oh Dios, yama bo anjo, Señor, oh Dios, ku ta perseverá den bo presensia, Señor. E ta perseverá pasobra e sa ku algu nobo ta bai sosodé. E sa ku algu nobo, e sa ku algu nobo ta bai sosodé i abo ta esun ku lo bai hasié den su bida, Señor. Hende no por hasié nada, hende no por hasi nada den su bida. El a konfia tantu den hende, pero awor, Señor, oh Dios, abo ta e Dios grandi. Nos yama bo danki pa bida di anjo den mente aki. Danki ku el a lanta. P'esaki ke ta bidu, bibu, anto ke lo bini den bo presensia yama bo danki pa e dia djawe. Danki, o Dios, bo, o Dios ku abo ta papia den bida di, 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 di ansha i den e mente aki, Señor, o Dios. Mi ta yama bo danki, o Dios, ku ansha bo pas, bo pas lo reina riba su kas, bo pas lo reina riba su yunan, riba su ser kerido, su nietunan, o Dios. I bo gloria i bo gracia, Señor, den su cas, Señor, riba su bida, Señor, oh Dios. Danki pa su sí a cuminsa bira su sí, su no a cuminsa bira su no. Danki el a cuminsa decision, el a cuminsa purifica su mes, limpia tur cos cu ta stroba bo i drenta den su bida. Limpia tur cos, kita tur cos cu ta stroba bo i drenta den, strob'é drenta den bo presencia. Pero Tata, hunto cu nos, conhuntamente, yama bo danki, oh Dios, cu nos a carg'é Huntu ku nos ta bin dilanti bo trono. Ta p'esei bo buta nos den mente ke Señor Dios, pa nos karga tur esunnan, Beibel ta bisa, karga tur esunnan i yuda tur esunnan ku ta swak, anto ku no por, ku no ta komprende kon, ta p'esei nos ta pará kinan pa karga tur ku ta bini huntu ku nos. Pasobra Tata, bo buta nos pa ministrá dor di nos na e pueblo. Ta p'esei nos yama bo danki pa e momento ku bo anshta huntu ku nos dilanti e trono. Tata laga su dia ta bendishoná. Laga djabièrnè, laga e djamars aki, diesshete sèptèmber ta bendishoná, Señor o Dios. Un dia ku bo bai dilanti, bo Spiritu Santu a gui'é, Señor. Bo Spiritu Santu a mustr'é, Señor, i bo Spiritu Santu e ke tend'é, Señor. Papia kuné, Señor, pa kuminsá, ku pa kuminsá diserní ku ta aba papia òf ku ta e enemigu a papia kuné pa e komprendé ku ta aba papia. Mustr'é bon kaminda, Señor o Dios. Laga kuminsá komprendé bo gloria. Laga kuminsá komprendé bo kosnan, Señor. Laga kuminsá komprendé ku awor ki no tin modo di hasi, awor ki ta Dios mi tin ku sirbi, anto fiel den spiritu di bèrdat. Nos yama bo danki, o Dios, pa ansho ku ta bendishoná den mainta aki. Gloria na Dios. O Tata, danki, o Dios, pa ansho risibí tur lokualnan ku bo tin p'e. Tata, nos nos ta lanta kontra tur malesa, tur doló, tur kos ku ta bini, o Dios, kontra di bo, riba den, riba bida di Angel, ku ta strob'é di funshoná manera e mester, Señor, i nos ta na e no, den e nòmber di Kristu Hesus, dor e yaganan di Kristu Hesus, e, e sanger ku a ser deramá di ser di Kalvario den bida di Angel, nos ta deklará sanashon. Tata, dun'é forsa. Pe bo funshoná, Señor, o Dios, i tur lokual ku no ta di bo tin ku bai for di su bida. Den e nomber di Hesus. Gloria na Dios, Ansha. Nos ruman stimá, bendishoná bo ta ku bo ta perseverá huntu ku nos, pasobra bo tin un preis, bo ta pagando un preis, i e preis ei bo ta pagand'e, i lo ta glorioso, pasobra ora ora bo kabi paga e preis ei no tin nada nada ku bo para banda bo ni bo dilanti, pasobra e outoridat di Dios ku ta biba den bo lo ta glorioso. Den e nomber di Cristo Jesus, danki Señor pa e bida, i lo bo ta bendishoná, Ansha. Gloria na Dios, aleluya. Danki Señor. Tata Santo, bendiciona bo ta, Señor, bendiciona nos rumannan. Aleluya, de mente aquí, gloria na Dios. Aleluya, sí, Señor. Danki pa sabiduria. Tata, mi trenta pa sabiduria y conocimiento de mente que pa nos tur. Danki, o Dios, pa bo sabiduria di bo konosementu ku ta bin dor di bo palabra. Danki pa bo palabra, Señor, ku ta bin bira bibu den nos, Señor, pa nos tin e konosementu i sabiduria ku Salomon ta tin, Señor. Pasobra ora Salomon a hasi orashon, Salomon a pidi bo, Señor, o Dios, pa sabiduria, Señor, konosementu i discernimentu di spiritu. Nos yama bo danki, Señor, o Dios, pa nos resa, pa nos por tin sabiduria i konosementu, Señor, o Dios, pa bo gloria i bo. manifestá i konosementu di bo palabra, Señor. Danki pa bo palabra, Señor, bo palabra ku nos lo resa, Señor, o Dios, ku lo duna nos hopi sabiduria i konosementu i ku bo lo revelá bo mes mas profundo den nos, Señor. I nos lo bin konosé bo, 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 bo sekretonan, Señor, o Dios, bo misterionan lo bin fo'i bo palabra, Señor, pasobra, Dios, No tin a manera abo. Abo ta Dios grandi i bendishoná. Abo ta Dios, Dios ku a forma shelu i tera. Abo ta Dios ku a buta nos aki pa risibí i komprondé i ta tin selo pa sigui den bo presensia i buska mas di bo, pasobra nos a kuminsá eksperensiá bo dolsura, nos a kuminsá eksperensiá risibí bo bendishonnan, nos a kuminsá mira kosnan di bo. O Dios, danki Señor, o Dios, ku no tin manera abo bendishoná bo ta Tata den dia djawe. O Señor. Aleluya! Gloria na Dios, mi Señor. Oh, Tata. Danki, Señor. Bo ta bendiciona den mente ki, Señor. Danki, Tata. Ki bendiciona bo ta, Dios. Gloria na bo nombre, mi Señor. Danki, mi Dios. Aleluya. Oh, sí, Señor. Danki, mi Dios. Bo ta un Dios tremendo. Aleluya, sí Señor. Alaba santo robo sete. Sí Señor, aleluya. Gloria na bo nombre, Señor. Gloria na Dios, mi hermano, gloria na Dios. Bendicionado. Tata danki, oh Dios, pa tur esnan ku ta lanta na Kòrsou, ku ta wak awor aki. Tata danki pa e e e sakrifisio. Danki, o Dios, pa e bendishon. Danki pa tur kos, Señor, o Dios, ku bo ta fortifiká nan, Señor. O, danki nos Dios, aleluya. Tremendo bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Dios. Kon tin manera abo, Señor, den mente aki, pasobra bo ta tremendo. Abo ta esun, Señor, ku ta formando algu ku nos niun no a komprendé i nos niun no sa ainda. Pero Tata, danki, pero dor ku nos tin e konosementu i e sabiduria da di abo, nos sa ku bo palabra no ta bai bin bashí. Nos sa, Señor, lokual ku bo ta forma ta glorioso. Nos sa, Señor, ku ta kos grandi ta bai sosodé. Den e nòmber di Yeshua Mashiach. Danki, Señor, o Dios. Danki, o aleluya. Santu bo ta. E ta santu. E ta santu. I santidat, rumannan, santidat ta ora ku bo ta apartá bo mes pa bo bai sa mas di Dios i konosé Dios mas djaserka. Anto esei tin un purifikashon onderweg djesei pa bo yega einan. No, no ta fásil bo ta bisa mi ta keda paden òf mi no ta deal ku niun hende, pasobra nèt e ora ei hopi hende ta bini. Pero ora bo tuma e desishon di kuminsá purifiká bo mes poko poko, Anto pidi Dios, Tata, mi ke ta santu. Tata, mi ke ta mas serka di bo. Tata, yuda mi. Bo mester bo tata ta yuda bo den tur kos. Lokualnan ku bo no por, e ta yuda bo kontra eseinan. E lokualnan ku bo por, e ta laga bo mes hasi nan. Pero ora bo yega kaminda den e grens ku bo no por, eseinan ta di dje. Pasobra e mes ta bisa, Bini ku tur bo karganan. Karga ta nifiká lokualnan ku tin bo kansá ku bo no por. Bini ku tur bo karganan. Ora bo trese na Dios, anto bo a bis'é, Tata, mi no por, pero mi ke ta mi so. Mi ke ta apart, mi ke keda mi so na kas, pa mi buska bo kara, pa mi sa mas di bo. Dios ta prepará kaminda pa bo. Amen. Gloria na Dios. Awe mi tin un palabra tremendo. E palabra djawe ta tremendo. E ta un tiki profundo, pero mi ta splika ruman esei. Kiko ta papia dje? Nos ta bai den buki di Jeremia. E buki di Jeremia 30. Buki di Jeremia 30. Jeremia tabata un profeta ku Dios a papia hopi di Dios a us'é hopi den e temporada ku Dios a kohe su pueblo, kohe e hudiunan, e stam di Juda, hiba nan den koutivero na Babilonia. Anto Dios a usa Jeremia hopi den e tempu ei. Amen. Para bo, no e palabra di Biblia, ora bo ta splika algu, bo mester sa ke bo ta papia di dje. Awel, nos ta kohe e buki di Jeremia 30. Jeremia 30, Jeremia 30, e palabra ta bisa asin aki, Jeremia 30, versíkulo 1. E palabra di Señor ku a yega na Jeremias bisando, Asina e Señor Dios di Israel ta bisa, e Dios, nos Dios ku nos ta sirbi, tende ke ta bisa, Skirbi tur e palabranan ku mi a papia ku bo den un buki. E palabranan ku el a papia ku bo, e palabranan ku Dios a papia dor di Yeremia. na su pueblo. Jeremias ta un mensahero. E palabranan ku Dios a papia dor di su mensahero, su profetanan, na bo. E palabra profesianan ka ser papiá den bo bida. E palabranan ku e yunan di Dios a papia ku bo bisa, An e koe ku bo sa ku ta Dios ta bisa bo, skirbi nan den un buki. Pasobra e tempu ku yega ku Dios lo bai, e palabra lo bin kontinuá den bo bida, no ta e momentu ku bo ke. Pero ta kosnan ku bo ta buta den orashon. Ku bo bisa, Tata, mi a tende bo papia ku mi, mi ta perseverá riba dje. Ora manera esei ta ora ku Dios a usa un mensahero papia ku bo. Aki Dios a usa Yeremías papia ku su pueblo. Tende bon, e palabra di Señor ku a yega na Yeremías bisando. E palabra a yega na su mensahero bisando na su pueblo. Asina Señor Dios ta di Israel ta bisa, Skibi tur e palabranan ku mi a papia ku bo den un buki, pasobra ata e dianan ta bin, e dianan ta bin. Señor ta deklará ku lo mi trese mi pueblo di Israel di Juda bèk fi koutiverio. Ey, bo por den ki situashon ku bo ta, bo por den tur kos ku bo ta, pero ora bo skibi e palabra ku Dios a papia den bo bida ei, ta pa e dia ku ta basta bo ku tur kos. E momento apropiá ku Dios ta bisa ki a yega e dia ku e ta saka su pueblo for di Babilonia pa bai Yuda bèk. Tende bo, no? E dia ta bin, Señor ta deklará, ku lo trese mi pueblo di Israel i Yuda bèk for di koutiverio, ke men di pa trese e hudiunan bèk fei Babilonia despues di setenta aña. Bek nan kas. Dios ke bisa bo aki, a yega e momento ku bo ta bai, bo tin ku, no abo, e ta disidí di tur kos, saka tur kos fei bo bida pa bo bin su kas bek. Bo por ta un hende ku a ku a konosé Dios, bo por ta un hende ku no konosé Dios nunka, pero a yega momento awor. Pa bai kas di Dios bek. Bo a keda muchu tempu un pia den un pia afó, òf bo a keda muchu tempu den koutiverio, den mundu. A yega e tempu pa bo bai e kas di Dios bek, den su reino, kaminda bo tabata ta bon bon, òf kaminda bon konosé, kaminda bo ta bohort. Bo ta komprendé? Anto esei ta sosodé. Ora ku nos ku ta pará firme komprondé ku e evangelio ku a bini na nos bida un ta pa nos so e ta, pasobra tin hopi hende ta warda nos pa kombertí. Amen. Pa e gloria di Dios ku nos ta karga yega serka esunnan ku ta wardando nos. E tesoronan den skuridat por ta ku tin bira mas poderoso ku nos. Pero nan kurason ta ta dje abrí ku Dios por a usa nan pa nan bin sinta asina aki. Nan ta muchu kabesura. Ta manera Dios ku e di ku Ezekiel, Mi ta yama, mi a yama bo pa mi manda bo den kas dje kabesuranan. Awel, asina aki Dios a yama nos for di koutiverio pa para. Pa e otro rumannan. Dios ta papia dor di Jeremia na su pueblo. Dios a papia dor di e profetanan na nos pa yama nos para pa e otronan den koutiverio tambe bini kas. Tende bon no? Skibié i res'é i laga Dios revelá bo esaki for dje. Jeremia 30 versíkulo 1 ku 2, anto e ta bisa, e ta bisa, na 3, Pasobra ata e dia ta bin, Señor ta deklará ku mi trese mi pueblo di Israel yuda bèk for di koutiverio, i Señor ta bisa, Tambe lo mi trese nan bèk nan di e tera ku mi a duna nan di antepasadonan i nan lo. Ey, di antepasado, Dios lo trese bo bek kaminda bo biba bida bon. Bo konosé un bida bon kaba, sin piká, sin malu. Pero bo kontinuá ku yen amigu bruá ku a bin buru bo bida i hende ku a bin den bo bida ku a stroba bo di kanda riba kaminda bon. Bo a kere kos ta ta bon, kaminda kos riba bo kaminda bo ta awor ki kon ta bon. Pero awe Dios ke bisa bo, El a buta Yeremia, El a buta nos pa papia dor di nos na bo. Papia dor di nos na bo. Pa bo bini e kas bèk. Pa bo bini e tera bendishoná bèk. Ka pa bo bini kaminda tin kos bon so den bo bida. Pasobra mi enemigu a bota asina kos ku ta parse bon bo dilanti, bo a kere den nan. Pero awe Dios ta usa mi manera el usa Yeremia pa papia na su pueblo. Papia na tur hende. Bisa, pasobra mi ta bisa rumannan, el a kua ora bo lesa buki di Esdras, ora bo lesa buki di Esdras bo ta komprendé i kon el a usa Yeremia den e periodo di e Babilonia ku e hudiunan a bai koutiverio, pasobra e hudiunan no a tende di e profesia di e profetanan. Anto Dios a kue nan bai ku nan. Pero aki ta mustra kon Dios mes a papia dor di Yeremia kiko e hasi ainda ku e ta bisa a yega e tempu ke lo bai saka ke mira awor a yega e tempu. Ora bono ami ta ami ta prediká kosnan mi ta splika kosnan di ultimo tempu a yega e tempu. Manera mi a splika ayera e seru ku ta bai ser formá ku ta asina altu ku ta Israel ku tur hende lo bai einan. Awor ku nos yega e tempu ku tur hende lo bai sali, e ora derramá su spiritu riba tur hende, te esaki tambe ta kontinuá. A yega e tempu ku su pueblo ta bai sali for e koutiverio pa yuda bèk na tera primintí. E ta bisa, Resé i but'é huntu ku lokual ku mi a papia ayera. Dios ta revelando kosnan tur dia ku den último tempunan aki. Mi rumannan, komprendé esaki bon. Mi ta resea atrobe. Ayera mi a splika e seru di Israel ku ta bira mas altu, ku ta lastu guera tin awor ke suña mas, e seru mas altu ku ta Israel ta bai, tur e hudiunan bai Israel bek forma e e tempel di David, e tabernakel di David. Esei ta e sosodé despues dje guera aki. Anto tur e nashonnan, e ta skirbi den buki Makeya kuater, tur e nashonnan lo bai Israel bèk, nos tur lo bai e kas di Dios bèk ku ta iglesia. Anto tende bon, no? Anto aka ta bisa, ke mendi, ma despues mi bisa e buki di e buki di Lukas ta bin despues. Chawoki, pasobra el biba un mei hende, pero e luk e buki di Joel dos binti ocho ta splika di ku e ultimo tempu, ku nos papia ultimo tempu, tur e kono ku mi ta resa aki, tur e dianan ta ultimo tempu. E ultimo tempunan lo derama su spiritu riba tur su karni. Awel, ora e derama su spiritu riba su karni, tende saka awor. E palabra di Señor ku a yega na Yeremias bisando, Yeremias, nos. Ku Dios ta papia dor di nos ta bosan tur. Tende bo, no? Bisando, Asina Señor Dios di Israel ta bisa, Skibi tur e palabranan, pa skibi tur e profesianan, tur e kono ku nan papia den bo bida, pa bo komprondé e pidanan di lastu tempunan aki. Pasobra ata e dia ta bin, Señor ta deklará, ku lo mi trese mi pueblo Israel i Juda bèk for koutiverio e setenta aña. Amen. E 70 aña. Trese nan bek. Amen. Ante te bisa, tambe lo mi trese nan bek na e tera ku mi a duna nan antepasadonan i nan lo poderá di dje. Amen. Mi ruman. Tremendo no? Bisto bisto e ta. Ke mendi ku bo no ke, bo por den kiko bo ke, pero bon kuminsá ripará ku Hesus ta serka, bon kuminsá ripará ku bo bida ta kambia. Un ta no, un ta no sono, hopi mas lo bin den e mehinte adorashon aki. Pasobra e tempu no ta fásil. Kos nobo ta sosediendo. E palabranan aki tur no ta palabranan ku mi a studia. Ta revelashonnan ku mi ta haña den abrimentu e mente aki. Anto Dios ta manda mi nan. Tur ta papia di ultimo tempu. Anto Dios ta papia, ta e ta kòrda bon no, e ta simbolisá e kurpa ku tin ku ser formá. Amen. Aki ta bisa, tur esunnan ku a bai den mundu òf ku a sirbié òf ku konosé, Tur! Poko manera? E ta saka fe koutiverio e pueblo di dje kompleto, ku ta su kreashon. Tur ta kreashon, nos tur. Amen. Amen di kòrda bon, rumannan. Anto esei signifiká ku ora ku bo komprondé e palabra, Bo ta hasi orashon, anto bo ta biba den presensia di Dios, anto bo ta tuma tur e kosnan di último tempunan aki den bo, bo sa ku nan ta pasa, anto bo ta keda perseverá mas, pasobra bo sa, bo sa ku e ta bisa tòg ku ora ku e presentá e dies bírgennan ta tin sinku bobo, sinku sabí. E sinku bobonan un ta tin zeta den la lampi, pero tur ta bírgen, tur tabata bai kas di Dios. Tur tabata bai kas di Dios, tur tabata sirbi Dios. Dies bírgen, bírgen, sirbidó di Dios, dies bírgen. Sinku ku zeta den den nan lampi, sinku sin zeta. Kristu a yega, esunnan sin zeta a kuri bai serka esunnan ku zeta, pero nan ta lat. Ke mendi? Tur esunnan ku ta bai iglesia. So, djadumingu, sin les nan Bijbel, sin hasi orashon, sin hasi nada na kas, ta esunnan bobo ku tin nan lampi sin zeta. Ora bo lampi tin zeta, bo ta karga e unshon di Dios. Ora bo lampi tin zeta, ta ora ku bo ta bo ta resa bo palabra, bo ta den orashon ku nos, bo ta biba un bon orashon, bo tin komunikashon ku Dios, bo tin bo momentonan ku Dios diariamente. Anto bo ta kanando na bo propósito ku Dios tin pa bo. Ora bo lampi tin zeta. Awe mi ke bisa mi rumannan tur wak pa bo san lampi tin zeta rumannan. Ta huntu ku nos den presensa di Dios. No laga nada pasa bo forbei mi rumannan. Wak pa bo di birgen ku tin lampi pasobra ora Hesus a yega ku e dies birgennan e sinkunan ku zeta tur ta bai den e rapture. Pero e sinkunan sin zeta, e porta a sera nan dilanti. Anto nan a grita na Hesus, Bo sa ke Hesus di ku nan? Hesus di ku nan, Mi no konosé bosan. Anto nan a bai misa hopi aña. Pero misa so nan a bai, nan a bai misa, sinta den misa, wak bida tur hende, nan wak nan bida mes, hasi redu riba hendenan, òf traha den kushina, nan no a komprendé palabra, nan no a risibí nada. Amen. Nan no a kumpli ku nada di iglesia. Nan a bai misa wabi di hende, nan a bai misa hasi redu, nan ta bon pa pastor, nan a chifla, nan a hasi tur kos ku ta robes. Traha den kushina, nan no sinta den santuario, kumpli ku e boluntat di Dios, anto laga Dios dil ku nan ku trese nan karga laga nan na iglesia. Pasobra na kas nan no hasi nada. Anto einan bo lampi ta keda sin zeta. Anto ora Cristo bini, kòrda ora Cristo a bin, esunnan sin zeta, Cristo sera portnan dilanti, pasobra nan ta lat. Ok? Anto kòrda bon, grek ku bo ta kere, resa Revelashon 22, 20, bai ku anto bo ta sa, Revelashon 22, anto bo ta sa ora sera porta ken ta keda afó. Ke mende bo bai misa semper di bo bida. Pero bo no hasi nada na kas, bo ta ta biba un otro bida na kas. Anto einan bo lampi ta keda sin seta. Bo a bai misa mas ku tur hende, pero bo no ta tin seta den bo lampi. Amen. Gloria na Dios. Mi rumannan, wak pa nos ta tin tempu pa Señor. Wak pa nos lampi tin seta den dje. Pasobra ultimo, e ultimo dianan aki, Ta Dios ta revelá mi nan, anto mi ta papia nan. Manera mi papia buki Miqueas kuater ayera, awe lo manda mi papia over di Jeremias 30. Ku dor di Jeremias el a papia ku delastu den e tempu aki, lo bai saka tur su pueblo for e koutiverio i pa nan kas bek. Asina ke ta papia dor di ami pa splika mi rumannan tur. A yega tempu ku tur hende, manera ta bisa den Joel dos 28, ke ta bai derramá su spiritu riba tur karni. Tur hende ta bai derramá su spiritu awor, ka yega hoogste tijd pa tur hende tin ku bin kas bek. Esei el a splika ku e seru Israel lo bira e stat mas altu ku tin. Ku e guera ku a los kaba, ku lo tin niun guera mas, ku tur hudiu a bai bek Israel, anto tur nashon ke yega na e seru altu pa haña sabiduria i konosementu. Ta skibí den buki Mikeya kuater. Gloria na Dios. Amen. Awel, duidelijk e ta. Laga nos lampi tin seta den dje. Laga nos yena nos mes ku koe Dios. Laga nos komprendé tur kos spiritual. Laga nos tin tempu pa Señor. Mi ruman, laga nos biba un bida di revelashon. Laga nos biba e bida di último tempunan aki. Último tempu ta bin hopi profeta, hopi pastor, hopi kos falsu ku ta trese esakinan. Nos ta den último tempu. Nos tin tempu pa siña i bin haña e kosnan katuna mas. Awor ku nos tin ku haña e kumindanan sólido, pisá, pasobra nos ta den último tempu. Nos no por keda biba papia e palabranan dushi di evangelionan ke kono. Nos tin ku bai den e palabranan ku Dios a papia komo e profesianan tur di profetanan ku ta kontinuando. Ku Israel ta sigui forma bek, guera ta sigui kaba ruman. E guera mas aki ora e kaba, no, no tin mas guera ruman. E kos ki ta sigui kaba, no, wak pa nos ta kla. Awor ku nos por prediká e kosnan katuna mas, awor ku nos tin ku bai den revelashon ku profesianan. Gloria na Dios! Komprendé mi bon, no? No ta por nada nos sinta aki nan ta papia ku nan aki. Awor ku nos ta bai den revelashon ku profesianan. Último tempu, tur kaminda ku bo resa awor aki, último tempu, tur unda ku último tempu. Anto e e e e e e e profetanan, ke pastornan falsu, ke apòstelnan falsu, no ta prediká último tempu, pasobra nan no tin tempu studia e Beibel te pa nan e revelashon. Nan ta bin ku nan mes boluntat bin splik'é. Nee. Bíbliko, bíbliko, bo ta nos ta yegando den e final, pasobra ora Kristu bini, no tin Beibel mas, no tin iglesia mas, el a sera. Ora Kristu bin, ora e ser ser formá mas altu i ku ta Israel, anto tende bon ku e guera kaba, e ser a ser formá, tur e diunan yega pa forma e tal tabernakel David, no? Kòrda bon, no? Anto tur nashonnan ta bai na e seru pa haña sabiduria i konosementu, ta ei bo tin ku bai. Anto ora bo bai na e seru, ta revelashon, e presensia ku bo biba den dje. Anto e ta revelá su mes na bo. Pasobra ora Kristu bin, un tin iglesia mas, esaki a sera. Pasobra el a bin kaba. El a bin kaba, e mester ta biba den bo. No tin Beibel mas, ni tin iglesia mas, pasobra e Beibel ta nos, e iglesia. Kristu a yega, no tin mester esei mas. Wak pa esaki bira bibu den bo, pa ora e yega, no ministra dor di abo, ku abo. Ey, mi ruman, nos ta papiando kosnan di último tempu, mi ruman. Revelashon 22, bo sa ke ta bisa? Mi ta serka di yega. Papa, bo pañanan ta limpi. Bo pañanan ta nifiká Efesionan 5. Ora e yega bin buska su bruid, bo mester ta limpi, sin mancha, sin ploi. Mi ruman, no tin tempu mas. Tur manera ta splika kon esaki. Gloria na Dios, mi ama Dios, danki Tata, danki Señor, danki Tata. Pa bo profesianan, Señor, ku ta ku ta di komprendibel. Danki ku bo bo ta mi kenan pa bo pa bo papia dor di ami, manera bo papia dor di Jeremia na bo pueblo, mi Dios, o Dios. Danki pa bo revelashonnan, danki pa bo sekretonan, Señor, danki pa bo misterionan, Señor, ku mester papia. Pasobra awor ki nos ta den e promé tempu mas, nos ta den último tempu, nos no por papia katunan, anto nos ta lanta kontra kada un siñadó. Un lerar, un apòstel, un pastor, un, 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 un ku ta yama nan saserdote, ku ta ke tu bai riba e kosnan katuna, ku ta bin buska bo direk. No. Dios awor ki tin ku siña hende nan, no hende mas. Anto pa Dios siña nan, nan tin ku bai nan palabra pa Dios revelá su mes na nan. No hende mas. Pasobra e hendenan awor aki ta riba nan mes, nan ke bini, anto nan ke bin bo ta misa hasi yen kos pa nei, pa bin un aròl di ke siña hende òf bin pa nei. Ta asina e kos ta no. Awor ki Dios mes ta papia na su pueblo. Revelashon. Pasobra e profesianan hopi a ser kumplí kaba, anto e últimonan, e guera aki, kabando ta. Anto p'e seru Israel bira e seru mas altu. Anto ku tur e nashonnan ta bai einan pa enkontrá sabiduria, anto tur e hudeunan ta bai Israel bèk pa forma e tèmpel i tabernákulo. Mi rumannan, esakinan ta revelashonnan ta. Skibi tur, kòrda skibi esun djawe. Jeremias 30, versíkulo unu, dos, tres. Si bo ke bo ta kuater. Kombiná ku Mikea yera kuater. Amèn. Mikea kuater, un, dos, tres, kuater, anto ku bai ku e buki Lukas djashete. Asina, ta fei mi kabes mi sa na pasobra no ta ami ta papia, ta Dios ta buta nan pa bo komprondé. Pasobra despues el a bin komo, wak, despues no, bo no tin bancha, pasobra el a bin komo hende awor aki, Dios ta na revelashonnan. Pa bon ta manera e fariseo ka bin puntr'é ta kiko ta sosodé ora e Reino bini. Wak pa bon ta manera e fariseo. Wak pa bo ta esun ku a komprendé revelashon kaba ku el a papia dor e profetanan Yeremianan aki pa bo siña e pueblo. Wak pa bo ta manera e fariseo bin splika awor aki over di bin puntra Dios e Reino pa bin splika e muchanan. No! Siña nan e profesianan ku e revelashonnan pa nan tambe haña nan. Huh? No bai manera ta skibi den Lucas. Paso e konek ora bo mi ti bisa mi ruman te konek ta King James ku Strong ta mandaba di e sabiduria nan. Dios ta revelá bo e profundidad. Studionan profundo nan ta. Pa bosan, no pa ami. Pa tur di ami bini na bosan. Esei mi ta bisa boso ami rumannan, kòrda bon. Gloria na Dios! Resa buki Lukas, anto pasa e anda lokual lo ku mi ta resa. Boso anda komprendé ku no yu, mi por splika hende nan over dje kon nan ta fariseo. Nan konosé tur e konai, pero tòg el a bin komo hende tin ku bai puntra e koi. Awor ki no ta tempu pa puntra con e mas, awor ta tempu di splika e profesianan ku ta ser kumplí, ku ta serka di anto ku e binida. Gloria na Dios. Tempu ta kortiku. Tempu ta kortiku, pastor. Hòmber, gloria na Dios, hòmber, tempu ta kòrtiku no. Revelashon 22 bisa, e meta bisa, Mi ta serka di bini. Ruman, e lastu kapítulo di Beibel e ta bisa, Mi ta serka di bini. Ha? E ora di serka di bini, nos no tin tempu di bin splika evangelio mas ke tipikonan katunanai. Ku bo ta splika duna un lès awor ku bo tin ku duna lès di e profesianan ku revelashonnan pasobra ora ki no tin tempu mas tempu ta kortiku ruman. Kòrda bo ami ta siña di di Dios pero mi kasá tambe huntu nos ta mi kasá ta yen yen Mas ora el a bisa mama se wak pero e sa ta asina ki. Awor ki bo por siña nan mas e evangelio ke kos, awor ki bo tin ku bai siña nan e e profes e profesianan, e revelashonnan papia. Sí, no e bèrdat ta duru no pastor. Pastor e bèrdat ta duru, komprondé mi, e bèrdat ta duru, pero ta asina ta. Awor ki sanashon hopi ku grandi tin ku tuma lugá. N ta parla di hopi, hopi homber grandi ta keda kanda keda bai entiende pa mara nan. Ah, pasobra nan ta siña nan ene nan, um, nan siña nan, oh, ene nan over di gracia, over di kiko, over di kiko. Ey, mira kila ku mai ku e kense ambo. Mira ku mai ku e kense ambo. Di mira revelacion ta kos grandi ta sosode. Bo ta komprende ku tin profesia ku yen kos ta sosode. Bo ta keda bai, gracia, amor, kila ku mai. Pan serio ambu. Milagernan ku grandi tin ku sosodé. Aleluya. Ku grandi tin ku sosodé pasobra Cristo a ke bini, anto ku bo tin e palabra den bo bibu, kos grandi tin ku sosodé. Gloria na Dios Alson. Pastor bendishoná bo ta. Sa ke mi ke pa mi rumannan komprendé bon. Pasobra nan ta bai iglesia nan ke lugánan. No, e mi li bisa bon, wak e profe, wak e pastornan falsu, e siñadónan ku no ta siña obi profesia, nan ta siña obi revelashon, pasobra nan no sa nan, ta muchu profundo. Nan ta papia over di Beibel so ariba ariba. Masha tempu iglesianan mester ta profundo pa konosé, pa ta bezig mirando ke ta sosodendo. kiko ta pasando na mundo awoki, komprondendo ku e profesianan, anto pas nan ant ku e revelashonnan, buki Revelashon. Pasa tempu, no tin tempu pa bin hasi dusha mas, papia kos di grasa, di amor, òf di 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 nei! Nei! Nei, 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 nei. I tempu duna lès, e lès prèt nei mas. Awor ku nos ta bai pa, pasobra Dios mes ta bisa, tende bon, e ta derramá su spiritu riba tur hende. Fer e bisa esei, fer derramá su spiritu, tur hende ta haña sabidurianan. No ti kuenta bo tin binti aña ta sirbi Dios, esun awe, esun di awe so ta haña revelashonnan, ta komprondé profesianan. Komprondé mi bon, no? Esun ku a a risibí Señor awe, ta komprondé profesia, komprondé revelashonnan. Pasobra el a derramá su Spiritu Santu riba nan. Tin tempu awor ki bo bai, awor di ku mi bo bai siñ'é for e evangelio di Mateo, ki dia e ta ser su salbashon ta yega? Nee yo, bo santa lat, tur ta falsu. Tur ta falsu. Gloria na Dios. Tur ta falsu. Santu como nemi? Gloria na Dios. Tur ta falsu. Ah, no ta comprende con aki. Pasobra bai sinta, nos ta bai sinta den misa, anto nos ta bai sinta tende, tende yen yen kos, yen yen verhaal, biun ta zeta, bin hasi yen kos. Nee! Tene bo zeta na bo kas, hasi bo konu ku bo konu na bo kas. Pasobra tur hende tin zeta na nan kas. Nan mester bo zeta. Nan no mester bo zeta. Tur hende tin nan zeta na kas. Esun no ku no tin zeta, ta bestel zeta. Pero pa bo bai misa, Manera bon tin zeta, pastor tin bunta zeta riba bo. Ey, mira aki, bisa pastor bo tin bo zeta. Lo mai ku kens, mester si mi konta kas. Pasobra mas poderoso ta e e e e relashon intimo ku bo tin ku Dios na kas. Ha? Rumannan komprende mi? Komprende mi eseinan bon. Eseinan so mi ta papia. Dios ta mustra mi, mustra nos den presensia di Dios ku ta nos tin ku papia esakinan rònt di nos. Un ta bai warda djak di mi un pastor bin papia scoge ken nee rond di nos kiko ta sosodendo na Israel den Midden Oost kiko e ta nifica biblico kiko ta bai sosode ora e guera caba dicon tur e hudiunan ta bai Israel bek biblico e ta. Amen! Gloria na Dios mi rumannan. Mi no ke prediká, pero esei so mi kere splika. Wak e nanai tur ku ta falsu nan ta ku nan ta papia over ta wan nan ke bin siña bo. Un tin tempu siña mas si mas Dios dia ta derama su spiritu den ultimo tempu riba tur hende. Anto riba tur hende nifiká esun ku tin 30 aña kombertí òf esun ku kombertí awe e spiritu santu bin riba dje e E mester di e profesia ki revelashonnan pasobra nos den ultimo tempu no hay tempu mas pa bin splika nan di amor, grasia, kiko, kiko, Mateo, Luka. Nee! Nee. Wan serio. Gloria na Dios. Amen. Laga nos ta yama Dios danki. Ey Dios ta bon yu. Dios ta asina bon mi rumannan. Aleluya. Tata Santu, danki o Dios ku mi ku mi por a para kinan papia ku sinta kinan papia ku mi rumannan. Anto ku nos ta bai tene un adorashon bek awo tremendo. Laga nos bai tene nos adorashon bek tremendo. Tuma Dios danki pa sabiduria i konosimentu ku ta bin di dje, no di ami. E, su sabiduria i konosimentu ta bin di Dios, amen. I danki pa su profundidat ku ta revelá ami ku mi por komprendé tur su kosnan i partia ku mi rumannan. Gloria na Dios. Partia ku mi rumannan sigur, esei mi ta hasi. Haleluya! Ta nos bek aki na, ta nos bek na mi ba. No, aki na mi kita. Pa mi bota un kantika. Ah, nos bota un kantika ku ta un, un kantika tremendo pa nos sinta. Pasobra ta Hesus, eh. Tur kos ta Hesus. Nos bota Dios aki na, ban esaki. Aleluya. Gloria na Dios, mi rumannan. Tremendo. Awor ki no hopi hende keda nan kas. Pasobra e iglesia nan hopi iglesia bira grupo di dama di bai sinta si redu, di bai wak kiko pa bisti. Of te sei tin hopi tempo ta bin of ta pastor ta ki. Nee! Nan ta bira stumping block entre abo ku Dios. Nee yo. Mm-mm. Sin bo mi por do. Gloria na Dios, mi rumannan. Laga nos resa pa Julie Isidora. Julie, gloria na Dios. Awe pastor ta den, mi ta ta den, den, den un, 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 mi ta den teror ku Spiritu Santo ta papia anto. No sa ku bo te si Julie, Dios bendiciona bo de dia djawe. Oh, Tata Santo, danki pa Julie den mente aki. Danki pa Julie. Danki pa Julie, oh Dios, bo palabra, Señor, oh Dios, bo poder, Señor, oh Dios. Danki pa dia 17, Señor, oh Dios. 17 di september, Señor, oh Dios, ku Julie a lanta di mente ki sano y salvo y bin den bo presencia. Danki, oh Dios, pa su bida, su ser querido, su casa, su yunan, su nietonan, Señor, oh Dios. Danki pa Shendel. Tata, den e nomber di Yeshua Mashiach, Señor, oh Dios, nos yama bo danki, oh Dios, e privilegio ku bo duna mi. Di por resa pa Julia, ku nos tur aki huntu, oh Dios, Julia tambe ta bohor huntu ku nos, ku a drenta den e presensia di Dios awe i dilanti e trono. Oh, dilanti e trono ku ta di sanashon, ku sabiduria i prosperidat i tur kos, Señor. Dilanti e trono ta bo Spiritu ta manifestá, Señor. Danki, oh Dios, ku e Spiritu di bo lo manifestá i guia, i guia Julie henter e dia djawe, ku Julie lo tin un dia bendishoná. Gloria na Dios, Señor. Tata, den nomber di Cristo, Señor o Dios, awe bo pas lo reina riba e bida di Julie, riba su cas, riba su yunan, riba su ser kerí, Tata. Bo gracia, bo amor, Señor o Dios, sabiduria profundo, Señor o Dios, cu revelacionnan, Señor o Dios, lo manifesta den su pres, den, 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 den su cas, Señor o Dios. Caminda bo Spiritu Santo sa, Señor o Dios, ta sta ta actonan y cosnan nobo, Señor o Dios, cu ta splica, Señor, cu nos ta den ultimo tempo, Señor o Dios. Danki, o Dios, ku lokualnan di abo ku ta manifestando es loku ta tremendo, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, Tata, ku no tin manera abo, pasobra bo ta un Dios todopoderoso. Bo ta un Dios, Señor, ku Alfa i Omega. Bo ta un Dios, o Dios, ku awor ku Julia a, a, a risibí bo, a ta huntu ku bo, den, huntu ku nos den bo presensia, Señor, ku bo Spiritu Santo lo gui'é, Señor, o Dios. O, danki ku el a para firme, Señor. Danki pa bo boluntat ku ta kumplí den su bida. Danki pa lokualnan ku e ta hasiendo ta tremendo, Señor. Oh, gloria na Dios. Bendiciona bo ta, Señor, oh Dios. Cu no tin riba bo, Señor. Danki, oh Dios. Oh, aleluya. Danki, oh Señor. Oh, Rabba Santo, Robo Ribi, Alaba Santo, Sor. Oh, Julia, lo ta bendiciona we. Julia, Dios, Dios a cuminsa deal cu Jandel caba. Dios a cuminsa deal cu bo ex, uh, bo yunan caba. Julia, tabata esun cu ta para y door di abo Dios lo ministra na nan. Spiritualmente algo bo ta mira, hasi manera bo no sa di nada, laga Dios hasi su trabou. Dispara firme huntu ku nos i perseverá den fe, Julia, Julie, pa bo yega kaminda Dios ke pa bo yega. Bo mes a bisa, ta basta awor, bo no ke nada mas. Bo a purifiká bo kas, bo a bota e sanger di Kristu na bo porta, na bo bentana. Tur, tur spiritu forbij ta pasa, tur spiritu malo pasa forbij. Dios ta kuminsá kita e komunikashon robes ku bo. Awor, Julie, nos yama Dios danki p'esei. Nos hemos Dios danki, Señor, oh Dios, pa e sprak ku Julia, Julia a traha ku bo, Señor, ku e ta e turmento ku nos, Señor, oh Dios. Tata, kada un sakrifisio, Señor, oh Dios, ta un bendishon su tras. Danki, oh Dios, ku ta abo ta esun ku ta pará einan, Señor, oh Dios, pa guia nos den e nomber di Yeshua. Julia bo ta bendishoná awe. Julia bo ta un dia bendishoná awe. Bo ser kerinan shenter tur kaminda. E pas ta reina entre bosan. Gloria na Dios, e amor di Dios. Oh, bosa matrimonio ta matrimonio bendiciona. En nomber di Yeshua Mashiach, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Asina, Señor ta bon. Gloria na Dios. Aleluya, mi rumannan. Tremendo. Oh, ba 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 ba. Santo Dios. Aleluya. Aleluya. Santo Dios, aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Oh, raba, ba, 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 sente, rebe, siata, raba, raba. Oh, sí, Señor. Manera un pilar nos rumannan tur ta ku lo sostené otro. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor. Oh Tata danki Señor oh Dios. Oh gloria na Dios oh mi Tata. Bendiciona ta un palabra tremendo nos a haña rumannan. Conocimiento profundo, sabiduria nan di Dios. Mester ta biba den nos. Si no, bo por, bo por enkurashá niun hende, bo por papia niun nada ku niun hende ku bo bida mes no ta na òrdu. Amèn. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Señor. Santu bo ta, santu bo ta, Señor, oh Dios. Gloria na Dios, aleluya. Tata Santo, aleluya. Gloria baba senteria baba soto. Aleluya. Gloria na Dios. Oh Santo, bo sabiduria nan bo conocimento nan, Señor. Tata Santo, danki, Señor, ta abo no ami. Abo, Señor, oh Dios. Gloria na Dios. Danki, Señor. Aleluya. Y sí, Señor, bo ta tremendo, mi Dios. Dios, bo ta un Dios tremendo. Oh, Rabba Santa, Rabba. Danki pa Hesus. Danki pa Hesus. Danki pa Hesus. Danki pa Hesus. Hesus ta haci cos, Hesus. Danki pa Hesus. Danki pa Hesus, Jesus, aleluya. Danki, oh Señor, pa Hesus den mente aki. Oh Hesus, tuma bo posicion, Hesus. Danki pa Hesus. Aleluya. Oh sí, Señor, aleluya. Danki, Señor. I'm so glad Sí, Señor. you died Oh Dios. for me. Aleluya. I'm so glad Aleluya. you shed your Santo blood Dios. for me. I'm so glad Aleluya. you rose Oh, rabba baba for sentere me. besia de la. Sweet Santo Jesus. Dios. Oh, gloria rabba Jesus. santa. Oh, rabba Sweet seteria la baba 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 santo Jesus. robo. Ira basa. Jesus. I'm so glad you died for me. Aleluya. So glad you shed your blood just for me. So glad you rose for me, sweet Jesus. Yeah, Santo Dios. Jesus. Aleluya. Sweet Gloria a Jesus. Dios. Sí, Señor Jesús. Jesús. Jesus. Aleluya. Help me say, Jesus, Jesus, sweet Jesus, Jesus, the precious name of Jesus, Aleluya. the powerful name Sí, Señor. of Jesus. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. How he loved me. Danki, Señor. Oh Dios. I Aleluya. will never know how he cared for me. Yeah. The precious name of how he loved me in spite of me. The name Jesus. It's so sweet, I know. Danki, Señor, oh Dios. Santo Dios. Oh, I love the name. Aleluya. What you did for me on Calvary. Santo. No man Aleluya. You were thinking just of me. Santo. What a God, what a God. Buddha couldn't do it for you. Aleluya. Confucius couldn't do it either. God is. He's God all by himself. The name, the name, the name of the precious name. How I love the name. I love the name of Jesus. When I think of his goodness and all he's done for me, I can't help but give him glory. He is God all by himself. Come on, give him glory. At the name of Jesus, demons must flee. That's the kind of power he's given us. We can speak to that sickness and it will leave. That's what he said. Hallelujah. He said, I've come to give you life more abundantly. Thank you, Señor. That's what he did at the cross for you and me. That's what he did at the cross for you and me. That's what he did at the cross for you and me. But I'm so glad he rose on the third day. With all power in his hand. Yeah. Jesus, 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 Jesus. Santo, Santo, Jesús. The powerful name of Aleluya. the precious name, glorious name. The name of Jesus. Yes, it is. No other name I know. I'm talking about Jesus. Oh, he loved me. I never know. I never know. Yes, he did. He loved me in spite of me. 'Cause I knew I wasn't fit to die. He died just for me. He said, I can handle it, daughter. I took care of it on the cross for you. I took care for it on the cross for you. Aleluya. Oh Dios. Nobody but Jesus. Come on, give him glory. The name of Jesus. Come on, give him glory. The name of Jesus. Come on, give him glory. The name of Jesus. The precious name. The precious name of Jesus. No other name I know. Santo Dios, aleluya. Oh, en nombre de Jesús, en nombre de tu nombre, hermano. Oh, gloria a Dios. Santo bo ta, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na nombre, Señor. Thank you, Señor. I can't help but worship. Oh, Dios. The music don't even have to play for me to give him worship. The music don't even have to play Santo. for me to Santo. give him worship. Thank you, mi Dios. Aleluya. How I love him and oh yeah. Santo. How I love him, oh yeah. Thank you, Señor, oh Dios. How I Oh Santo Robo Sete Rebebe. Oh, danki Señor, oh Dios. Conjuntamente n'e momento ki Señor, oh Dios, nos ta trece Jaritza, Señor, oh Dios, conjuntamente grupo mi ta bendiciona den mente ki nos ta trece Jaritza dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Jaritza, oh Dios, Tata Santo, bo sa, Señor, su situacion. Den e mente ki, Señor, 17 di september, Señor, oh Dios, nos ta trece dilanti bo trono e i su yunan, su nietonan tur, Señor, oh Dios, ku ta huntu ku nos awor ku nan ta drenta. Nan tambe a drenta den e palacio di bo, Señor, cu adoracion hunto cu nos, y nos a trece nan delante e trono di bo cu ta completo, Señor. Tata, laga bo gloria manifesta den su bida, Señor. Laga bo poder manifesta den su bida, Señor, oh Dios. Laga tur locualnan di abo cu tin cu sosode, Señor, oh Dios, manifesta, Señor, oh Dios. Tata Santo, pasobra abo ta un Dios cu ta, cu ta tremendo, Señor, oh Dios. Oh, gloria na Dios, Señor. Abo ta esun, Señor, oh Dios, cu abo. Lo hasi kos, Señor, no nos mes. Tata, e boluntat di dje pa bini den bo presensia awor ku Señor nos Dios ta glorioso. Tata Santu, danki, o Dios, pa lokual un di abo ku lo bai sosodé den e bida e dia dje awe den bida di Sarisa su kas, Señor. Danki, Tata, ku bo pas a reina riba nan, Señor, o Dios, riba su bida. Danki, o Dios, pa e pas ku a reina, e grasia di bo, Dios, riba su bida, riba su kas. I bo su yunan ku su ku su ku su nietonan, su ser kerinan, Señor, oh Dios. Tata, le tin un dia bendishoná, Señor. Hopi forsa, Señor, oh Dios. Ku abo ta Dios, es Dios ke lo sigui den bo kaminda den e nòmber di Hesus. Oh, bendishoná le ta, Tata, den bo nòmber di Kristu Hesus, Señor, oh Dios. Danki, Tata. Danki, oh Tata, pa abo lo bai su dilanti awe kumpli ku tur lokual ku e mes no por hasi, Señor. Den e nomber di Hesus. Bo angelnan lo kampa na rond di dje, Señor. Bo angelnan, angelnan lo kampa na rond di Charitza ku su yu, ku su kas, ku su konan. Nada, nada ku no ta di bo, no por bini den su presensia, den presensia ku e tin ku abo wele. Tin un komunion íntimo ku bo. Nos yama bo danki pa sanashon, nos yama bo danki pa tur kos. E lo bin dilanti bo trono kaba, tantu dilanti bo trono tin tur kos, Señor. Danki pa e bida di Charitza i su yu i su. I su famia kompleto lo ta bendishoná awe. Den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Poder di Dios, presensianan di e angelnan ta huntu ku nos. Aleluya! Esta bon. Ra ra ra, ra ra ra. Aleluya. Santo! Mighty power, aleluya. Aleluya. Oh, bo ta poder, bo poder, bo poder, oh, gloria na Dios. I grandi bo ta, Tata, bo poder ta manifestá den mente aki. Oh, Tata, bo angelnan ta kampaná rònt di nos, pa protehá nos. Pasobra bo gloria ku nos ta karga, Señor. Tata, bo bisa den bo Palabra, Señor, e gloria di bo ta ser protehá dor di e angelnan mas poderoso ku bo tin, ta bo kerubinnan. Danki, oh Dios, pa e gloria di bo ku nos ta karga i ta ser protehá dor e angelnan poderoso. Gloria na Dios! Worthy, worthy, digno bo ta, Señor. Digno bo ta, nos Dios, aleluya. Bendiciona bo ta, Señor. Aleluya. Eria la ba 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 sonto. Sí, Señor. Aleluya. Ara ba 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 sonto robo sete. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya, sí, Señor. Oh, Tata Santo, poderoso, bo ta mi Dios. Aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Señor, oh Dios. Forti, digno e ta, digno. A yega ta nos ta den e tempo, rumannan. Rumannan, nos ta den e ultimo tempo, e ultimo tempo. Ku profesia, ku revelashon. Lokual nan ta ser papiá na prinsipio i lokual nan ta ser ku ta ser papiá den revelashon. Awor aki, rumannan, Kòrda esaki bon. No lubida, e ta bisa e ta seka di bini, e Beibel ta seka di sera i e Palabra tin ku bira bibu den nos. E Beibel mester ta den nos. Pasobra ora ku e yega aki, ora ku e yega e porta a sera. Kòrda kiko e di ku e birgennan sin zeta den nan lampi. El a sera e porta i di ku nan min konosé bosan. Revelashon 22 ta bisa, Ora e sera e porta ta ken ta keda pafó. Bai resa Revelashon 22 bo ta komprendé ken ta beta pafó. Ke men di wak pa bo ta e hendenan ku ta keda pafó, ruman. Pasobra ora e bini, e palabra mester ta bibu den nos kaba. Pasobra no tin iglesia mas, no tin Beibel mas. Pasobra e mes t'ei den nos. Amen. Kòrda ku e konan aki ta e mes t'ei den nos. Ora ki Dios a bota e palabra, el a bot'é skibí riba papel pa nos resa, anto su kas, ku ta simbolisá e kurpa, pa nos tur forma parti dje. Anto den e profesianan, el a splika dor di ami ayera di Mika, anto awe di Jeremia. Laatste keer ku men ruman ta un un kos tremendo ora bo yega den nivel ei. Ora bo yega den nivel ei bo ta tende e studionan baho, bo ta tende profesia e profetanan falso ku e pastornan ku e apòstelnan òf e siñadónan ku ta bin papia kochi koi mucha chikí. Un tin tempu mucha chikí awoki no pasobra bo kòrda bon último tempu ora. Pero bisa ultimo tempu ta den e ta yega, el a yega, e ta yegando. Anto ultimo tempu e Spiritu Santu ta e ta sabiduria, e ta siña. Pero e derram'é riba tur karni, bon pa un ti kuenta i siña mas e komienso, pasobra e mes ta bin splika e profesianan ku e revelashon. Haleluya! Gloria na Dios. Ki men di ruman komport'é kon aki boyo. Tremendo. Aleluya, let it rain, let it rain. Laga, laga, laga e basa bo. Gloria na Dios, mi ruman, laga nos trese Etselin Scope dilanti e trono di gracia. Danki, Señor, oh Dios. Gloria na bo nomber, Señor, oh Dios, ku ta bo boluntat a ser kumplí den bida di Etselin, oh Dios, mente ki 17 di september djamar, Señor, oh Dios. Ku e sa ku ta prioridat di bini den bo presensia, Señor, oh Dios, pa su dia ta bendishoná. Danki, oh Dios, p'e ta huntu ku nos den mente ki, Señor, ku nos a sigui huntu, Señor, oh Dios, den bo gloria i den bo presensia, Señor. Danki pa e grasia, Señor, oh Dios, i bo i Bo grasia i bo pas riba su bida, den su kas, riba su ser kerí, riba su yunan, den e dia djawe kompleto, Señor. Danki pa e kosnan nobo ku ta sosediendo. Danki pa e transformashon ku ta tuma lugá poko poko den su bida. Danki pa e sa ku ta promé kos ku tin kosamentu buska bo presensia pa e tin un dia bendishoná. Danki pa gloria pa gloria. Danki pa tur kos ku tin ku sosodé, Señor, den e nòmber di Yeshua. Danki, o Dios, ku e ta sigui padilanti. Danki, o Dios, ku e ta firme huntu ku nos. Danki o Dios ku no tin nada nada ku por strob'é. Danki o Dios e kaminda di awe ta bendishoná tur e kos nobonan bo gloria. O Tata Santu danki. Danki o Dios pa lokual ku ta biba den dje ta mas poderoso ke pafó. Danki o Dios ke ta siña ku su no ta su no su si ta su si. O Dios ki bendishoná ta Señor o Dios. Ora e tambe ta tuma parti dje kurpa. Pasobra lo komprondé ku ta ultimo momentunan ke unidat ta forsa. Bo ke festionan o Dios. Unidat di kurpa, Señor. So mi ta biniendo, Señor, oh Dios. Bo mester ta kla. Bo pañanan mester ta limpi, sin mancha, sin kreikel, oh Dios. Pa bo por tuma parti na e kurpa, Señor, oh Dios. Danki tambe el a komprondé eseinan, Señor. Revelá bo mes bo profundidatnan, Señor, oh Dios. Pa nos sigui gloria pa gloria, aleluya. Aleluya. Ora bo palabra ta Cristo. Cristo, ente awoki, e nos ta papia ke ta biniendo. Pero pa bo ñe den bo, con bo den binimento, esaki mester bin den bo, bira bibu den bo. Anto ora biba bibu den bo, anto ora bo ta comprende e reino, anto ora bo ta comprende e profecianan, anto ora bo ta comprende e revelacion, cu e laatste palabra cu ta bin, mi ta cerca di bin. Cua bai? Bo tin e Bijbel den bo caba? E ta bibu den bo. Esaki ta importante di e hendenan ku ta bin falsu, profeta falsu, pastor falsu, siñadornan falsu, apòstel falsunan ku ta papia lokal ku nan ke bin hasi lokal ku nan ke manipulá pueblo. Awor aki ta saki mester bira bibu den bo. Kiko ku bo papia ta kombiná ku e palabra, ta kombiná ku e revelashon, ku e profesia. No over di e evan e tipikonan swak ne mas. Awor ki nos ta den ultimo tempu, anto ultimo tempu ta profesia ku revelashon. Pasobra e mes dia derama su spiritu riba tur karni. Kla. Mane? Dios a prepara tur kos, yo. Un di kuel di bo ke òf no ke. E mes ta bin, pasobra un ta nos ta yama, un ta nos a yama Dios, te a yama nos. E ta bin ku e su pueblo, e ta bin ku e su kurpa bèk. E ta bin ku e su pueblo bèk. Hasta ke kosi. Gloria na Dios. Bendiciona nos tur ta. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Let it rain. Sí, Señor. Open your. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Danki pa profundidad, danki pa revelacion, danki ku ta abo ta haci un dami ta haci, Señor. Danki, oh Dios, pa palabra mester ta berdad. Danki, oh Dios, pa e comunicacion di Scritura. Danki, oh Dios, pa compronde bo bibu. Danki, oh Dios, pa tur e tempo, Señor. Danki pa 24/7 ku mi ta den bo presencia, anto bo ta mustra e berdad na su pueblo. No tin koe kens mas, rumannan. Berdad mester papia. Berdad mester ser papiá den koi kens mas. Ta kos grandi Dios ta hasiendo awor aki, ruman. Eh. Kos grandi Dios ta hasiendo i ta bai hasi. Awor ku no tin tempu mas. Buska salbashon. Soy para gaña hendenan papia den koi kens. Papia konan ku bo mes ku bo mes ta komprendé. Lego maya. Gloria na Dios. God will break you to position you, break you to promote you, and break you to put you in the right Aleluya. place. But when he breaks you, he doesn't hurt you. He doesn't when he breaks you, he doesn't destroy you. He does it with Gloria na grace. Dios. Ah! Anybody been gracefully broken where Ooh. Aleluya. Thank you. So Father, tonight we're broken before you. Thank you for handling us with grace. Yeah. Woo. Just lift your worship right there in this moment. Danki Señor. Laga nos ban toka un nos ban sende un kandela pasobra nos bai sende un kandela awowo aki nan den e momento ki tata nos yama bo danki oh Dios danki bo palabra mas maestroso Señor oh Dios danki Señor ban ban pesa aki gloria na Dios. Eria la laba santa laba soto robo si. Vamos bai toca. Ki nos bai toca? Nos ban toca awor ki um, esaki nos bai toca esaki. Déjame ver. Oh santo Dios, aleluya. Sí, van. Sí, Señor, aleluya. Sí, Señor. Vamos toca nos canticanan pa nos estima. Aleluya. Nos canticanan cu nos a cera nos mente cune. Pasobra nos ta bai awor ku nos tin dies pa nuebe, mi rumannan tur nos e programa di tur mente di shete ora pa nuebe. Bendishoná. Rumannan no lubida, no lubida ku rumannan mester di un orashon privá riba mi riba mi messenger. Tuma kontakto ku ami ku mi kasá riba mi messenger. Anto nos hasi orashon privá pa ruman. Anto ke ta pasa un otro kos mas. Mi tin zeta. Zeta di zeta di hisop nos tin fe Israel anto mi ta duna por nada na tur esunnan ku ta den grupo ku nos me hinta aki kasi mayoria dje rumannan tin kaba por nada mi ta poste na bo kas por nada bo no tin nada di paga pero bo ta bendishona si e iglesia lokual di bo kurason si bo ke si bo ke bo por bendishona nos di bo kurason pero ku ta obligatorio pa por nada nos ta mand'é pa bo pa bo tambe tin bo zeisòp den bo kas meinta den bo kas anto nos ta poste pa bo ku bo tambe ke un bòter chikitu nos ta manda un bòter chikitu mi nos ta manda pa tur hende tur hende tin nan bòter anto ke ta pasa ku e bòter ei. Ami ta poste pa bo, anto bo ta keda kuné pa bo, amen. Pa bo tambe ta mes kos ku nos ta hasi, anto ya. Amen. Gloria na Dios. Tur kos ta keda na bo san. Bo ta manda bo adres pa mi, anto mi ta post e zeta hisop. Hisop ta e zeta ku Samuel a ungi David kuné. Bijbel ta papia hopi di dje, amen. Ke men di, amen. Gloria na Dios. Dios bendiciona bo Ludmila un dia un dia verder bendiciona anto nos ta bai cera un be anto mi ta laga tur e rumannan sa cu cu nos ta bai cera nuebe ora anto cu rumannan ke zeta por nada mi ta mande pa rumannan mi tin boter nos tin yen boter aki nanan nos ta yena nan anto zeta di Esop aña fe Israel nan a bendiciona nos cu un boter grandi anto nos ta bendiciona. Tur nos rumannan ku por nada. Amen. Kòrda bon, e evangelio ta por nada e ta. Bon manera, ta depende na abo ku abo ke bendishoná e iglesia òf e sirbidónan di Dios. Amen. Kende si ta depende na abo, si bo mester konosé e palabra di Dios pa bo sa ke bo ta hasi. Pero e evangelio ta por nada e ta. Nada di Dios no ta bende. Tur kos ta por nada. Hesus a duna tur kos por nada. Nos ta bende nada. Amen. Gloria na Dios. Nos ta sirbi Dios limpi. Pero nos ke pa tur hende ta den e presencia mesun kos. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria. Danki Señor. Danki Señor. Oh Dios pe dia djawe. Tata danki pe dia djawe. Danki pa bo poder, bo palabra. Danki pa tur kos ku bo hasi Señor. Tata nos trese Agnes dilanti bo trono na mente aki. Danki Señor pa bida di Agnes Señor na mente aki. Danki pa Agnes Señor oh Dios a lanta sano y salvo Señor el a bini na bo presencia Señor. Danki pa Agnes Señor oh Dios cu bo boluntad ta ser cumpli den su bida Señor. Danki pa bo gloria cu a manifesta den su bida caba Señor. Danki pa e ta persevera den fe Señor oh Dios pa e por mira oh Dios locual no cu ta bini andi riba dje cu ta di bo Señor. Danki pa e testimonio grandi Señor cu el a bin papia bo dilanti Señor. Danki pa tur malesa ku a bini riba dje, Señor, ta di abo, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e Spiritu Santu ku tin e kontrolá ainda, Señor. Danki, o Dios, ku ta, danki, o Dios, pa e dia chave ku el a tin ta bendishoná. Ke djeshete, ke, ke djeshete di sèptèmber aki, o Dios, ta un dia, Señor, ku bo gloria lo manifestá riba dje. Danki, o Dios, ku tur kos di abo ka sosodé den su bida kaba, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa Agnes tambe ku hunta uso seti heisòp riba su kurpo kompleto i el a kuminsá sinti bo gloria. Danki, o Dios, ku ta hende ta sin nada, ku ta bo poder di bo unshon ta hasi tur kos. Danki, o Dios, pa danki, o Dios, ku ta abo ta e Dios ku ta hasi. Danki pa e grupo uní, Señor, pasobra bo a bisa bo ku Efesionan, e kurpa uní, e poder ta bini for di ora ku nan tur tabata huntu, Señor, o Dios, i hasi orashon na bo. Danki pa e kandela ku ta baha kaminda Agnes ta awor aki den su kas, Señor, i Agnes risibi bo sanashon. Risibi bo sanashon, Agnes. Sanashon ta biniendo den bo direkshon, pasobra dor di e e yaganan di Kristu Hesus i e sanger ku a ser deramá for di ser di Kalvario den bo kas awor aki. Spiritu ku Santu tin kontrol. Algu tremendo lo sosodé den bo bida awe, Agnes. Agnes, lo bo ta bendishoná den e nòmber di Yeshua Mashiach. Den e nòmber di Kristu Hesus, Agnes. Awe ta dia ku Dios lo hasi algu nobo den bo bida. Bendishoná bo ta, Agnes. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Gloria na Dios. Un dia bendishoná nos tin, mi rumannan tur. Danki, Señor, oh Dios, p'e dia djawe, Señor, Tata. Danki pa tur lokual nan ku bo a. Danki pa bo palabra, Señor. Danki pa kada un adorashon. Danki pa kada un orashon. Danki pa kada ruman ku ta huntu ku nos, ku nos ta huntu. Danki pa e kurpo ku bo a forma. Danki, oh Dios, pa santidat den nos tur. Danki pa purifikashon na e, na, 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 na e perfekshon, Señor. Danki, oh Dios, pa bo gloria, Señor. Danki, oh Dios, pa e dia djawe, Señor. Nos a bin konhunto dilanti bo, Señor, i bo laga nos mira bo, bo laga nos tende di bo, bo laga nos a laga bo palabra bira prioridat di nos. Nos hasi abo komo abo komo prioridat, Señor, di bin den bo presensia, Señor nos Dios, i risibí lokual ku bo tin pa nos. Tata, kon tin manera abo ta abo ta esun ku hasi tur kos, o Dios. Danki, o Señor, e poder a bin di abo, Señor, o Dios. Gloria na Dios. Mi rumannan tur, aleluya. Un dia bendishoná, mi rumannan tur. Nos tur un dia bendishoná. Alson Rijsburg bendishoná, Nahaira de Caster bendishoná, Ludmila Medani bendishoná, Julia Isadora bendishoná, Agnes bendishoná, Mama Dina bendishoná, aleluya. Nos tur bendishoná, tur e rumannan, mi Soraida, mi kasá bendishoná, mi kas mes kompleto bendishoná e dia awe. Dios ta mustra nos kos nobo atrobe. Oh Dios e poder di ta manifesta den medio cu su palabra ta poderoso. Agnes bo ta bendiciona. Eselin bo tambe un dia bendiciona pa bo un feliz dia cu Dios lo bay nos dilanti nos tur aleluya gloria na Dios danki pa e dia djawe tata bo a manifesta atrobe danki bo a manifesta atrobe Señor. Oh Dios, con ta tin manera abo den di mente aki? Con ta tin manera abo cu bo gloria manifesta den mente aki? Con ta manera abo cu cos grandi a sosode den mente aki? Nos ta yama bo danki, oh Dios, pa locual nan di bo cu a sosode den mente aki, e forsa y sabiduria, Señor, oh Dios, tur conocemento y profundidad cu bo a duna nos, Señor, over di profecia y revelacion, Señor. Nos ta den ultimo temponan, Señor, oh Dios, sabidurianan ta halto, Señor, oh Dios. Bo ta, bo ta istigui cos halto di nos, Señor, oh Dios. Tabe, Señor Dios, e, e señansanan, mester señansanan na nivel, cumindanan, cumindanan maturá, Señor, oh Dios. Cumindanan grandi, Señor, oh Dios, pasobra bo pa derramá bo Spiritu caba riba tur carne, Señor, oh Dios. Tur hende ta kla pa risibí, konosé, Señor, pa si kiko ki dia bo ta bin, ki ora kos ta sosodé. Ta p'esei bo ta splika den bo bukinan di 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 den bo buki, Señor, oh Dios. Bo bukinan, Señor, oh Dios, kaminda bo bo profesianan ser papia, bo profetanan i bo revelashon, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku nos sigue kando kaminda bo ke pa nos ta. Danki, oh Dios, pa bo konosementunan ku nos mi haña. Danki pa tur pastor ku ta sostené bèrdat. Danki, oh Dios, ku nos a reprendé tur apòstel, tur siñadó, tur profeta, tur kennan falsu ku ta bini, Señor, ku bo papia over di bo profesianan i bo revelashonnan, ku ta papia kosnan katuna so. Awor ku no tin katuna mas, awor ku ta kosnan, kosnan grandi, palabranan grandi, pasobra bo a derramá bo spiritu kaba riba tur karni, Señor, oh Dios. E kos pasobra e tempu ta kòrtiku i bo ta sigui bini, bo mes ta bisa den bo revelashon mi Dios, bo ta serka di yega. Awor ku no tin tempu mas. Tin tempu mas pa bin splika kosnan nobo, kosnan bunita, kosnan kosnan swak. Awor ku ta tempu pa e kurpa ta fortifiká kaba. Nivelnan di bo mester bin skopi ta sinti komo apòstel, profetanan, nivelnan haltu pa fortifiká e kurpa. E kurpa mester ta fortifiká pasobra ku e fortifiká di bo bèrdat ku ta ser papiá den nos. Den e nòmber di Kristu Hesus. Dios te bendiga mi rumannan. Aleluya! Bon dia bendishoná mi rumannan. Gloria na Dios! Pasa un bon dia. Te mañan ku Dios ke mi rumannan. Gloria na Dios! Aleluya! Bendishon. Bon dia bendishoná mi ruman tur. Aleluya! Kete ke bendishon. Kete ke bendishon. Aleluya!